มันสตรีมบินเมื่อกี้แต่ยังดีนะมันบินตอนที่แบบว่าผมตัดไลฟ์ใหม่พอดีเลยบินตอนคู่ไปคู่สองพอดีไม่งั้นน่าเศร้าแน่นอนมามามายังมาครับเต็งเลยอะตีมบินยังอยู่กันไหมนึกว่าบ้านพี่ไฟดับบ้านพี่จะไฟดับอีกแล้วเหรอมาคู่นี้พี่เอ่ยให้ใครเดี๋ยวถ้ารอนไม่เคยเล่นซันเซ็ตเลยเหรอหลุดเหรอจะหลุดจริงแมปม้าเหรอซันเซ็ตเหรอจะหลุดจริงวะไอ้ย่องเอ๊ะหลุดแน่เลยโหรอหลุดจริงอุ้ยได้ยินเสียงตัวเองด้วย to see how that matchup ตลอน The craziest hero plays. We saw some from Forsaken, for example. T1 did เขาไม่มีสัมภาษณ์โค้ดเหรอ
เฮ้ยว้าเทียบเชียร์ทารอน อสุไรไปซีเคทอะดิ อสุไลแตกแล้ววันเนี้ยเสียใจด้วยนะสตรีคของนายต้องจบลงวันนี้ ผมเชื่อสำนักบ่าวนี่จริงป่ะโคตรอยากกินมาม่าเลยทำไมกินไม่ได้อะโซเดียมเยอะอะแต่โซเดียมขับออกได้ภายในระยะเวลาแค่วันเดียวนะ กินน้ำวันละตัน กินน้ำวันละหยิบสิตอนแรกไม่เป็น สำลักน้ำลายเมื่อกี้ตอนนั้นแป๊บนึงห้องน้ำก่อนปวดท้องข้างนอกต้องกดกล้ามหน้าท้องมันมาแล้ว แต่มันโดนพุงหุ้มอยู่ เฮ้ยเขามีวงไหนอะบอกเต้นอนอยู่โซฟาตอนนี้ อันนี้น่าจะจริงนะอันนี้น่าจะจริงสุดละเทนฮาภาษาอีสานแปลว่าเจนเอาจริงไหมเนี่ยตัดเลยไม่น่าฟอร์มรูดเลยตอนนี้คุณนี่จะมองมาที่ทีมสเก็ต2-1ครับผม น่าจะลงเป็นแมปแหละซิกแมนเฮ้ย หน้าตาสดใสวันนี้ นั่นเองอยู่ที่แค่ไว้งั้นไว้งั้นไม่เป็นไรพี่ฟีดที่อยู่ในตู้ธรรมดา เก็บเงินปลายทางส่งไปบ้านแฟนเก่า นี่ปุ่มไปดูดิ โอ้โห จะทำไงวะน่ะ ใครโทรมาครับ เอาอีกแล้วเหรอ สวัสดีครับ ครับผม กระพุน ติดต่อจากไหนนะครับ ติดต่อจากตัวแทนในเครื่องแอปพลิเคชันไลน์ค่ะพี่ ครับผม น้องติดต่อมาเพื่อแนะนำกิจกรรมของไลน์บูมค่ะ อยากเชิญชวนคุณพี่เข้ามากดสติกเกอร์กดติดตามเพื่อเพิ่มยอดวิวยอดขายกับทางร้านค้าของเรา ค่ะทางบริษัทของเราจะมีค่าตอบแทนให้คุณพี่นะคะ30-50 บาทต่อคลิปค่ะรายได้เฉลี่ยต่อวันอยู่ที่500-3,000 บาท ที่สำคัญไม่มีค่าสมัครหรือค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะน้องรบกวนคุณพี่แอดไลน์เข้ามารายละเอียดเพิ่มเติมมาก่อนได้ไหมคะคุณพี่อ่านก่อนคุณพี่ก็ตัดสินใจก็ได้นะคะ อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ
อันนี้คือคลิปละเท่าไหร่นะครับ คลิปละ30 ถึง 50 บาทค่ะคุณพี่มีคลิป3 นาทีแล้วก็5 นาทีค่ะถ้าเกิดคุณพี่ดูเยอะกว่านี้คุณพี่ก็ได้เยอะกว่านี้ค่ะ อ๋อ คือเราต้อง พี่สะดวกเพิ่มเพื่อนที่หน้าID ไลน์ไหมคะ เบอร์นี้เลยหรือเปล่าหรือว่าไงครับ ใช่ค่ะน้องรบกวนคุณพี่ไปเพิ่มเพื่อนหน้าID ไลน์ค่ะเดี๋ยวทางน้องแจ้งID ไลน์ให้ค่ะพี่ อ๋องั้นแจ้งไว้ก่อนก็ได้ครับ คุณพี่ไม่สะดวกคุณพี่จดไว้ก่อนก็ได้นะคะหรือพี่จะเพิ่มเพื่อนทิ้งไว้ก่อนก็ได้ค่ะพี่ตอนนี้ของน้องเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะน้องมาสามารถเพิ่มใบ ID คุณพี่ได้ค่ะ ถ้าไม่อยากเป็นเพื่อนแต่อยากเป็นแฟนได้ไหมครับ ขอโทษนะคะคุณพี่สะดวกเพิ่มเพื่อนไหมคะ โอ้ไม่ค่อยสะดวกเลยครับ ผมอยากเป็นบ้างกว่าเพื่อนนะครับ งั้นแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เอ้าอะไรวะ ขอเป็นเพื่อนอะไรวะ Then when they had that next series, he was on either a duelist, controller, or initiator. And then, of course, he had the chamber, but then that's different because it's chamber. But then now, this is the first time we're going to be seeing him laid back here. How is this going to impact? น้อยอ่ะ the capabilities of Bandit was very much, I think, one of the big reasons as to how offensive Talon was in the previous series that we've seen them. Exactly, and he was really popping off. So ดูดีก็โดนตัดจบ kind of match หรื what อ we ว่า saw จะ with สารสัม MDG พันธ์ the last time we saw them on this map. Team Secret versus Paper X, where he was such a nuisance to deal with. It's a big question, and that's why we're gonna play the game. 2 รอบแล้วนะ We want answers. I mean, you know what? I take it back. You have all the answers. I do not. All right, I have put this out in the Lotto numbers. Yeah. What else? What else can you tell me? No. Who's winning the Super Bowl next year? Like Someone tag me. Yeah. How about who's winning with the Lakers? ไม่รักเลย The Lakers. I do well, not follow. The Lakers are screwed, so that's all I'm going to say about that. Anyways, no one here yet is been tightened with the Phillips. Anyways, sorry about that. We're going to be heading on to the pistol in just a short while, guys. This has been something that everyone has been looking forward to. Talon TS, it's going to be a very close match. No doubt about it. Really curious about the breaches as well, the role that they're going to have on that. Cruz as that IGL on the breach, Jesse on the Sova as the IGL, but, Inbeat has just been really good with his รัก utility. สุด Really ใจ good with ยาย shots คอ as เซนเตอร์ always. กับสตรีมเมอ I ร์ห wanna นุ่ม see Cruz เขาไม่ยอมรับรักเรา navigate this map nicely. And a little bit talent here, setting up for some contact through mid, but it's a เศร้าจริง 5-man push towards A. Yeah. For Team Secret. โดนตัดจบใน EP เดียว Already, Jeremy's out into the contact. Governor gets 2-3 already. And this is Oi. just a stellar answer back. มา ไวจัด Immediately, Jeremy does get the clap back, as you can see. เก็บไป That 3 is จาก being โด done. กูวันเนอร์ไป MDG's ก่อน been dropped as well as Cruz comes เมื่อ in กี้วงในบอก swinging ว่า from tiles. มีคนไปนอนโซฟาเหรอครับ Lone duelist here for TS. เฮ้ย ถ้านอนจริงต้องหลับไปแล้ว 1 versus 3. And he's out. เมื่อกี้มีวงในโทรมาบอกผมว่าอะไรนะ แอดไลน์ได้ไหม The idea is so อะไร good. สักอย่าง Just ให้ stop คลิป them ละ at 50 the front of A main here. Buy a little bit of แอด time ไลน์คลิปละ50 คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ก็เลยบอกว่า to come through mid. เขาต้องบอกต้องเพิ่มเพื่อนก่อนก็เลยบอกไม่อยากเป็นเพื่อนอยากเป็นแฟนด้วยเขาก็วางเลย Ooh, gets dinked. What a shot. Yeah, Jeremy's not เจ้า gonna ชู้ know about จริง this. เลยนะ Kind of, though. So prepared about center what's เหรอ in front of him. ใช่พี่แม่งโทรมา Really, 2 รอบแล้วออกตี really น read the backstab from ผม back. เมื่อวานก็โดน That's a quick stellar start from Talon. Yeah, and คา this is รอน just นับ 1 ครับ again, you have a lot of ideas behind this pistol setup as Talon, so this is really well drawn up. คารอน ได้ เมา หนึ่ There is Game to contact เข้ารอบ from ใช่ไหม mid. ครับ You have the breach util to set up Governor. If they try to push แน่ through, นอน they get completely stunned up there by โอ้โห the โอ้โห front line as well. In the Combo middle of that สวย site จัด that reaches all the way from ตัวเนอร์ market อย่าง down เยอะ into there. That works a treat to give Governor enough time to get in there and do some serious damage. Nice start for Talon. Big กล้อง pistol กล้องตอน win. จับเรียกดูนิ่งๆนะไปดูไว้คอมนี่แม่งมันชิบหายทารอน It's going to be noted by the camera. Oh. A lot of Wait, util bouncing in bang there as off, huh? well. Governor's just Wait. going in. Yeah. อุ้ย He is just a Oi. demon Oi, Piu. possessed at this point. เชี่ย Charging จออย่าง for ไว 3K already, and he's one away Inhuman almost reaction so- มาแล้ว so quickly into คน this เป็นคน game. ไฮเปอร์ We're ฮาร์ not even done with the second round, and he's already ไอ้เดลิ threatening มัน them กำลัง with หลั่ง the จัดเมื่อกี้ Kumbaya is coming into the next one. บอลเลด Talon, flawless round. A very well done statement by the Thai team. Well, you can just see อย่า that บอกแล้วเตรียมมาแค่ซีเคร็ตโดยเฉพาะเนี่ย got the adrenaline flowing. I เม mean, ม he เมม is หน่อย Oh, yeah. speedy right now. And this is just a great setup. เป็นคนไฮเปอร์ What a readjustment with that blast pack too. That's so good. 1,000 That the one APM Cruz แอคชั่นเพอร์มินิท which is
เล่นเหมือนนัดชิงอ่ะนัดเนี้ย There you go. โคตรสำคัญ Yep. อ๋อหน่อยต้องเน้นหน่อย Next play. He's got that showstopper like you mentioned, man. They're thinking about some ซี kind เกต of มัน mid รีบจังวะ potentially, อยากไป but เล่น there's ราวปืนเต็ม the camera there to note it. He hasn't popped the showstopper yet. โหแบบไม่เบรกอ่ะ Well, โหนี้ TS, they allowed them to just ติ้งกันหน่อย เดินแรงแบบ อุ้ย ไม่มีการเบรก อ้าว นี่ไง อ้าว ขออนุญาตมาตัด ยังไง ไงเป้าหมาย เห็นดีจี แล้วบอมดอก Ui, khốn. Envy Ô. overshooting, knowing that Lenny's gonna be there in the corner. เอ้า Orca โดน picks บอก up the คุ้ม slack, เหมือน and บอก that's คุ้ม gonna be only Cruz to remain. He's แล้วครูมาอยู่เลยตรงนี้วะ ตัดเยอะอยู่เนี่ย โอรีเพอร์ชันก่อนเพราะเขาน่าจะคิดว่าอยู่แถวหน้าบีเมน Not be able to actually time this ผลไม้ไวจัด He's giving up the spike to try to make กูทามมิ่งครับ a flank play to catch him a little bit off guard, but they ping it. I think they're aware that he เล could be มี่ coming ครับ from พูด that ยิ้ม angle. แย้มครับยังยิ้มอยู่ So far, he's able to slip the net. เล่นไปยิ้มไปให้มีความสุข Now they pick up the spike. อุ้ยแล้ว timing. So, I mean, the closest Naku. side is going to be B, but now they're เฮ้ย ได้ปะเนี่ย the อย่างเงี้ย ได้ ได้ นะ เนี่ เนี่ย ยได้นะเนี่ย อย่างเงี้ย Cruz. Oh, thisได้ could แล้ว be เนี่ย a hard read. จะโดนเช็คป่ะ Jeremy, วะ are you อยู่ even ซ้ายลึกไม่น่า prepared? น่าจะเช็คไม่น่าจะยิงก่อนตัวหนึ่ง Oh, no. There it is. นี่ โอ้โห เรียบร้อยเลยหันแบบนี้ It's just vintage อร่อย Cruz for you. Unbelievably smart stuff there. หวานเจี๊ยบ Knew that he could give up the spike. นับเวลาเลยครับ and พี่เอฟ just พี่เอ๋ย played it to perfection. 31 30 Did not get any 19 better than that. 9 28 That is tremendous. 20 tremendous 19 plays from the 18 IPL. 45 He's 40 so crafty. I mean, we've seen it Oh, allครับ year. เดี๋ยวผมพอที่เนี่ย Just the patience there to wait too. Unreal. อย่างนิ่ง Absolutely. แปรแปรรวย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 อ่ะ At the point where he doesn't get scanned at all. Just insane. Anyways, that breaks the economy here for Team Secret on their gun round. There it is. Bring in the เฮ้ย payload. เอ้ย It's going to be a trade ถู for กว่าได้ trade. ใช้หน่อย Lenny's still trapped here, but he's got the better weapons. มัน Flash เรา out โอ้ to น่า Nemo. จะโดน And อุ้ย he's gonna be able to อุ้ย pull them down. Sebastian does get the refrag quite quickly. Fuck. Cruz right Ui, after nó the chết. space. Ô. See the ปา elbow. เกิน The Cruz หยิบ เป็นส้ม quick into it. And Ui. Talon ขนาดนี้เลยเหรอทารอนอ่ะ at the start of the Cứ series. chắc. Well, you can already see ไอ้ Talon's ลืมไปเปล่าที่มัน game plan here on this defender มันต้อง side กัน is ไม่ใช่เหรอ to contest somewhere บุกเขาอย่างเดียวเลย Yeah, to put pressure onto Team Secret, and they're not like สเปรย์คอนโทรล เมื่อกี้กูวันเดอร์เกือบโดนลูดนะ แต่แบบยังดี It's usually a coordinated แก้ play จะไม่ with ได้ Cruz off of his utility. You know, whether it to be to set up Governor this time around, โอ้เป้าใหญ่ kind of เลยอะ holding for Lenny. Lenny does a great job with that spray, getting 3. That's อื not ม easy. ซีเคทต้องแบบว่าพักแป๊บนึงเลย เมาหมัดอยู่ yeah. เป้าแบบตอนเกมเปิด They need to figure out how to deal with this. What is that, like straight paranoia? โดนใส่ into อัด the มุมอยู่ fault ฝ่ายเดียว line? เลยครับสำหรับ เอ้ย ซี Make เคท so much noise. Team ไอ้เป้า Secret's like default อะ panic. You're talking about how aggressive, you know, they kind of get these zone controls for Talon. Definitely something to, you know, talk about here for Team Secret. And in a way, ใครขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนอะ it's pretty smart from Talon because you know Rồi, it's cầm going mà to đu be a con. Sova. So if you can just get ahead of that utility a little bit, you've seen these recon darts like bouncing into main, right? Yeah. And they're just a step ahead. So those they don't even care about those recon darts so much. Yeah. They just are going to come in there and use that fade utility then as well potentially. We haven't seen it too much, but that's another layer that could be added here, right? Because you want to take those close quarter battles. It's kind of like the Phoenix stuff we see with Zeta, sort of, but not exactly. It's you've got a lot more range with the breach to sort of harass and hamper Team Secret as they try to find anything. And it's a good idea as well because what makes Team Secret scary is when Jesse Vash can download what you're doing and then give the proper calls. They're just not giving them the opportunity. Talon's just ahead of the curve every round so far, and that's made Team Secret's life very, very miserable, and they're having a tough time reacting and adjusting. Now this round they are pumping the brakes a little bit, showing a different look. So this is คิงคัมแบ็ก playing off that conditioning that you've been doing, where you're getting aggressive early. But look at the way that Jip Boys is facing. I think they're going to try to crunch him in mid again, if there's a spot or something. He's like looking like he's going to paranoia. ของนี้ดู It ตัว is อย่าง Van winning that Ui. duel outright. อยู่ดีก็เดิน ผม มายิง He's แบบ gonna have to step up. ระเบิด Need ฟอ to ร์ม get อะ the -1 as quickly as possible. Lenny right in อุ้ย front. ทุกคนมันตื่นขึ้นว่ะ Get วัด him หน้า shot. ได้ How ได้ strong can รัว really be not just an IGL but also ขนาดเลนนี่ยังตื่น now NDG creeping up slowly onto that อุ้ย B แบน site. เขาไหลมาใกล้ Between him and Ban. หากเพียงเแค่ผนัง แต่แบนจะลำบากหน่อยดูหลายทางตัวเนี้ย Just barely swings out and hits onto Ban. Oh, That's gonna yeah, activate the neural theft quite โดนโย quickly. นหมวก Pings. First one comes in. That's going to be 3 players spotted all the way through A as Jesse Bash Ula pops himself into the Jesse. corner. Tries to play tricky and antsy here. ไม่เช็ค
Yeah, Governor's not going to know about this. That at least mitigates some of the threat that Talon has at this point. And Team Secret plans to spike out in the open. They got some angles right now. If they play this correctly, this should be a round for them. This will be really, really tough. ค่อนข้างยาก Jitboy is getting spotted by NDG as well. So got this crossfire set up. Got to clear main. Ooh. That allows them to get a tap, which is pretty cool actually. Good boy. Boys. Okay, this is becoming problematic. เฮ้ย NDG เฮ้ย still เดี๋ยว has to run into this. เอ้า There it is. What a ทำไมมัน confidence from ชิวจังวะ TS. แต่คลีนสุด จิตบอยคม Push back. I thought 3 คนนี่คือจิตบอยยิงคนเดียวไปเลย you know with The NDG fuck? able to sneak อะไรอะ underneath Ban's nose, get the neural ๆค่อนข้าง theft. ยากแต่จิตบอยบอกว่าอันนี้ Got all the time. เขาเรียกว่าเจิมสด สำหรับผม Plant their ก็ไม่ feet. ยาก Get the TLN ของ crossfire จริง set up, but then he swings a bit wide. ลาวไปลาว Price cannot ตัว give สอง Jitboys those opportunities. He is โอ้โห too ตัว darn สาม good. He has been so good all year. จิตบอยโคตรโหด พี่เลยถึงกับงงในความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง ถึงกับงงเลย อุ้ย อุ้ยนี่ไงกระบอกใหญ่ ส่งมาลา เอ้ย โอ้โห พิวจัด ก็ยังอ เอา ยู่ ไม่ ที่ ล เดิ ง ม บอกเลยมุมเนี้ย อย่าเข้ามาแน่ กำลังมันกำลังมัน ต้องอันติไล่เร็ว แต่พิว อุ้ย วางเป้า มันเที่ยวโกเนอร์เอาไม่ลงอันติไล่แม่งแม่งก็ยังอยู่ที่เดิม At least for now, Vash is going to be in that 1v1 just in case. For the moment, Team อุ้ยแล้วมุม Secret เลนเน่ slow approach. เล่นนี่คือมันได้โพซิชั่น Any อะ idea? จะเล่นใน ไง นี่ ก็ หม ได้ ด คนนึงอ่ะ I mean, บอกเลย he's ถ้า slow มัน about เดิ it. น He's checking the angle, so หวาน ไม่ เจี๊ยบ น่า ครับ มี ผม เช็คมุมนี้ Oh, That's there it. it is. Bring them down. หวานเจี๊ยบครับ Talon, Tripwire destroyed a whole Oh. different team. พอยิงแท็บทิ้งนั่นแหละคนลุกเลย Just look possessed. There it คม is. โอ้โหแล้วคม And not another one. That does catch the spike off guard here. Governor, เฮ้ยเฮ้ย no Thank you. ใส่ utility, ก่อน เฮ้ย no nades at all. Does have แล้วเหลือตัว Jitboys คม by อยู่ใน his ไซต์ side, so you want that help รอให้เพื่อนรอให้เพื่อน from the open. The double swing โอ้โห as โอ้ well. ยกดปืนไม่ ก ดี ดปืนไม่ลง It's going to be a แล้ว 1v1 right here and right now, but he's down to 6. เหลือได้ No ยังไง TPs, has the ultimate, cannot บอ try ก to คุ้ม step ว่ะ into a higher position. Does have a paranoia though. เลนเน่มี As you can see, ของทุกอย่างเลย just อะ น่าใช้อันติ wrapping หา around. Lenny's already onto the site. He's going to be using the Prowler. Noise notifies Borkum, so he comes around Hey. here. Question now is he going to realize that Borkum is actually รู้นะเนี่ย going around the ring around เช็ค the ทุกทาง Rosie? แล้วอะ อืม Lenny's รู้ละ aware. He's so aware. Swings out. เอ้ โอ้ย ย โพซิชั่นดีจัด มีถอยหลังนิดนึงอ่ะ มันรู้แล้ว Yeah, ถือว่า ใช้อันติคุ้มอยู่แล้ว ง่า ง่าย ย เล เลย ย เมื่ เมื่ อ อ กี้ กี้ Again, the lack of information โอ้โห gives him the ability to แล้ว understand ตัวที่เหลือ that ไม่ he เป็น is ตัว wrapped หา around ข่าว behind ด้วย ทำอะไรก็ดีไปหมด 100%. Even if he had gone to หาล่อน A-Nade มา or หรือ something ขึ้น instead เรื่อย of towards Link. Great start there with the เจ judge. เรมี่แบบว่าเต็มหน้า And Lenny, ๆนึกว่าพระเอก so โซโล่เลย smart. วิ่ง Of course, the former Team Secret player wants to get คืออะไร a little bit of revenge on his Look at former team, no him. doubt. Let's see him. Was there not able to transfer, but Lenny's clean. I mean, only 6 HP from Borkum there, so yeah, just needed to land a bullet, and it was good to go. But now, that's okay that you use that Nightfall as well, knowing that you have the Rolling Thunder in this next round. Jeremy does have an ult, and ฉั you น are แข็ง one away แกร่ง from ขึ้น Indy's Rolling ฉัน Thunder, แข็ง so แกร่งขึ้น see ใน a bit of ทุ a ก combo ๆแมตช์ play for Team Secret. They're going to need to dial up something to stop this bleeding. ยิ้มตลอดเวลา It is ไม่ค่อยมั่นใจว่า very much ซีเค็ด Talon's เลือกมา way so far, and this is Team Map Secret's map pick, trying to bully Talon, อาจจะไม่เคยเห็นสถิติทา trying รอน to force them เลย to แบ play บ a map they have not เอา played ซะหน่อย ever. Well, that also just means that และฉันจะ Team แข็ Secret ง don't ขึ้น know ไป how อีก Talon's gonna be นี่ playing, บอยบอก right? จิตบอยอ้าวแล้วเจสซี่ไป Shows, man. Like every single ผม possession จะแข็งไปในทุกๆวัน 5-3 ถอยไปรอหมดเลย ahead ดูดิ by a lot. Envy trying โอ้ to go โอ้โห forward. ยิงวัดไม่ไหวเลยอะ ว่า Again, this ยิงไม่สู้เลยอ่ะ heroic plays is not going to happen. Borkum now trying to get a rile out of Talon here as he tries to ไฟพาวเวอร์ซี reposition. เคทวันนี้เป็นอะไรวะ It's all up into his hands right อะไรนะ now, but ไฟ again, พาวเวอ Talon ร์ has ของ just ซีเคท perfect วันนี้ reads มัน at this มัน point. ดู Ban knowing เป็น that อะไร he วะ can go for that จังหวะ rotation. โอเค tries to จังหวะ look แบบ forward ว่า spot. วัน การยิงอ่ะ การเดินอ่ะผม This ว่า is just one ทา of ร้อย those มันดี games กว่า again. Everything going เยอะ ยิง เลย วัดสู้ไม่ได้เลยนะเมื่อกี้ Yeah, I mean, สู้ไม่ได้เลยหน้า Talon just มันใช่ they're ซี just เคท holding ที่ back and เจอ holding เป็น angles เล็ก this มาจ round. ริง I mean, there isn't ใครแอบ much ไป else เปลี่ยน to เมาส์ this. นาเจนห Just รือเป a ล่า tricky position from Jitboys on top of that box. And
and then they just start winning duels. ผมมีแต่ ยิ มุ ง ม วัด แบบบนกล่อง Just ยิง 1v1, วัดนี่ไม่เอาเลย and they're in just better position every time. And โกนเนอร์ก็อยู่บนกล่องจิตบอยก็อยู่บนกล่อง อันพิดิก พี่เป็นคนแรก พิดิก สิ่ง And สัต that ว์ was a มันเคาน์เตอ fire ร์สโมกได้ from Team Secret, and they had a showstopper that they never got to use because Jeremy just died. ทำไมบีมไม่มีวาร์ปแบบจิต Spectre บอยจะ is ได้ gonna เล่น be พ bought ว for ก Jesse. You have some ults for Team Secret. You still have to worry about the counter Rolling Thunder from Cruz. ผมได้ยินแล้วล่ะ There it is. Massive little play there. Good, เจ็บ good catch onto โดน Lenny. ตัน โอ้โห Not พลาด actually jump out ไม่น่า of ไม่น่าปล่อย harm's way, เสียงมา especially จังหวะ with the ขยับ fault ตัว line hitting him with the stun and everything. They could not pick up the weapon though, but that's a 4 versus 5 as theปืน round continues. Still, that's a ได้แล้วถอยแล้ว big การันตี moral เลยเหรอ victory for Team Secret in this round. Yeah. At least get one. See if you can use Oh, that Team showstopper Baby. now to continue แต่ to แบน see น่าจะ your numbers advantage. You know, get แบน that น่าจะบอก extra ว่า player เซ down. คูเซคู And รอก่อน it is going to be banned under pressure. Tons of ค่อน money ข้าง to pay ยาก for Talon, but อีกแล้วเหรอป้า Jesse's got หมายถึง ฮารอนหรือซีเคทพี่ I mean, a ban เอาไว้ can ชัวร์ be เข็ดครับผมไม่มีปืน Yeah, okay. Yeah. Oh, he's going to be able to catch him on that rotation too. โอเค Nice little follow-up ไม่ค่อยมั่นใจ flash as แล้วต well อนนี้ to keep him ครูเมียนตีอยู่ at least satiated on the corner. อุ้ย Envy good on the first ผม shot. ไงอินวี่ They push out, but again, it's just being hit. เอาบ้าง ส อี ม ก อง บ้าง ไป อีก แล้ว บ้าง Cruz gets flung back, มือแรก using มือ the แรก rolling thunder to push back the rest ค่อ of นข้าง Talon ยาก here. Now Governor's alone by himself. ป้าเก่งมากอะทำได้ไงอะ Has to clear so many ศักดิ์สิท corners. ธิ์ NDG and Envy both low. Tripwires ฟัง right แต่ there, ยาก so เอาหมด Governor เลย might อะ have to kind of step up or jump over it if ever. Now here's it. Gets close. นี่ครับ Jumps ส over. กิล There's the contact. Almost goes for a 180. พี่วัดถ้าเมื่อกี้มันได้ 2 คือมันเวอร์ไหม Trap sprung. เวอร์ Team Secret gets one on the board. ใช้สกิลสมัย And that U-tilt ตอนเด็ก up onto กระโดด Bans ยาง was so uncomfortable. He was never able to เด็กสมัยนี้ยังมีเหรอ really ไม่รู้เหมือนกัน take an angle and hold ไป it โด with ดใน any โร kind of บอกอะเด็กส confidence. มัยนี้มันอยากเล่นเลยว่ะ That made that extra เต้มึง player ทำคอนเทนต์โดดยางกูปะ much more อุ้ยเอ๊ะ โยดตามพื้นรีสอร์ทที่เป็นไม้อะว่ามีพัง Team Secret to take out. That's a good early fault line. Okay, Couple really Pamela. good fault lines from Envy. กูขนาดกูยืนเฉยๆไม่ยังพัง Really good utility usage all around. Those are like the rounds you expect from Team Secret. Yeah. That's what you're thinking. Now you still have that showstopper. Are we going to use it finally? It's been a couple rounds now. Ooh, same play that we're seeing here for Talon. A lot of emphasis on that A control. แต่การได้ Very เจ็ดเลยเหรอ aggressively into อุ้ย this. But Lenny, oh my goodness. เฮ้ย โอ้ยเกือบตายเจเรมี่เหลือสอง Someone managed to go bout it, back and away. Cruz cannot push through อุ้ย that. ใช้ของเบรกแบบ Oh, very good for it. เจเรมี่รอดได้ไงวะ The aftershock just so that it stops Cruz from pushing as well. But aside from that, Talon still, I feel like, โอ้ย still ยัง has ยาก some เลย control here. Oh, for sure. And now it's อันนี้ยากจริง getting the info from the เหลือ neural. คิดบอยเลยนะพี่ อันนี้ยากจริง A ฮา little รอน bit easier for them to come through and do this. Oh my Wall god. bang, wall bang, wall bang. Spike planted. No Not damage, no damage. We're Yeah. fine, we're อย่า fine. นะ Just a little bit off. เพื่อน Yeah. อยู่ไกลกันน่าจะรอ เซฟ No reason to Save จริงเหรอ really save just yet necessarily for Talon, given their economy, but they may just not want to give anything over จนเหรอ in terms of alt orbs and, วิน่า you know, ลุ้น any ต่อ extra ได้ value towards Team Secret. ไม่ But เซฟ we'll see. ห Looks รือ like เซ they're ฟ just going to play for น่าจะรอเล็ง exits is what it feels like. I will say though, while they are playing for exits, สกิลวีน่าใช้มาก Team Secret also realizing that Talon likes to play like this. A คม lot of off angles that's really right เอ้ nearby ย you, ไม่ไปดีกว่า right? So that NDG they can บอก get เดี๋ยว these ไปดีนะ picks. NDG, อันตรายหรือเปล่านะ Bans is waiting for that free kill. He's โด gonna น be able to ว่าแล้ว there it is. And he อ้าว gets swallowed สรุป by ซี the เคทแม่ง explosion ตายไป too. 3 Expensive round for TS for sure. โดนดัก Yeah, but at ได้ least อยู่ it's เพราะว่า another ถ้า win. ได้วินนี้แล้ววินสุดท้ายซีเกตแล้ววินต่อไปซีเกตได้จนเลย This half from really snowballing out of control. Now Governor has a showstopper. เป็นฝ่ายกันที่ไม่กัน Governor there, เนาะ he thought he did some damage on his initial shots. Jesse gets the spot. His initial shots onto Jeremy. Yeah. Re-swings the angle to เฮ้ย try นะ to เจ go เปลี่ยน and ส finish, กิน but นี่ just ว่า can't พี่ get the aim down. ไม่น่า ปกตินะเจเล่นวินโดว์พาม Set up the ของไม่ค่อยมาวันนี้ with that typical one-way up ciphers love to use. Fault line off the rip มันเอาชัวร์จัดเลยวะ just to make them think about มัน it. ตันก่อนปิดประตู Team Secret พี่น้อง just playing it close to the vest. Not really exploring too much of the map just yet. Afraid to push that B main. You know, with how difficult it has been, those combo น้องหมี plays ไม่ได้ that ลง Talon has shown with their
breach utility in โก particular. เนอร์เมียนตีอีกแล้วเหรอเพิ่ง Really มีไปไม่ใช่เหรอ challenging for them. You're almost looking at this point to get the hell away from Cruz and just find a different angle to try to attack. เอาไปเอาเม็ด He's been a เก็ real บเม็ด nuisance. เก็บโจ๊กหน้าบี I was about to say as well, Cruz already showed that he had the fault line on B, but now that Team Secret has, burned off enough time, that allows Cruz to also kind of just maneuver his way and get that off of cooldown. So now วิแทบ they're ฉ going ลา to ดจัด be pushing in. I don't know when they're going to be pushing in, but this is still Team Secret not clearing any Cypher utility if they push B. Now they do. Okay, now I'm just taking back everything I'm saying right now because they're doing that exactly as I เอามาหลอก mentioned. คนหนึ่ง Yeah, no. They're there. ในไซส์ A จะไหวไหมเนี่ย They're เอา reading A the map well. Cruz trying to hold. Oh, this is perfect. เล่นรีเทคกันดิ Ball line. Okay. อ้าว Gotta play for retake here, Talon, right? SRI, got the showstopper. Just wait this out. Yeah. Don't give up any free ตรง kills. นี้ต้องสโมกตรงนั้นแล้ว Oh, that's such. เบรกสวย All จัด right, 19 seconds. This is actually pretty good for Talon right now because Mienti now ด้วย the post plant is going to Corner take much longer for them. Paranoia to push back the rest of Talon. ด้วย Now they NDG know, มันจะมา or ทันไหม Team Secret knows that Talon is going to be close by. Governor close up with the showstopper, brings it out, gets the kill Okay. onto Bash. Ui. Tag onto เอดีจีแม่ง Corner เอดีจีแม่งมาไม่ทันจริง Corner. ไกลมาก Gets picked NDG off, and อะ NDG's just too far from the situation. They know he's lurking โอ้ all โห the way on B, and he can't really มี find เสียง that อะดิ hinge นึกว่าแม่งเลิกไปสปิด to really do any kind of impact. เลิกอย่าง This ไกล is just good disciplined play from Talon. หูสแกนสวยจัดเลยอะเลนเน่อะ Team Secret had a little bit of an Nhìn thằng idea on the setups, with that fault line catching Cruz, but after that, there's not much they can do to push space. They can try to buy a little bit of time with the Paranoia. Oh, that actually landed to Borkum, but Borkum was able to recover. แปะ Good แปะ neutral แปะ from Lenny. Gets the reveal. He gets the finish as well, so โอ้กันเยอะขนาดนี้ Talon seems โค completely ตรคุ้ม prepared เล for ย this map. Oh, yeah. โกเน็กเลยปะ And they are just พี่เลยว่าไง doing something that Paper X could โอ้ not โห do against เรา Team มองมาที่ Secret. แมปหน้า That's เลยตอนนี้ แล้วโลตัสทารอนเป็นคนเลือก โอ้โห 2-0 That's a fair point, right? It's the truth, anyways. And this is just, my God. คุณทำการบ้านมาดีจัดเลยอะ How many days did Talon have to prepare for this? This is just insane. Well, and it's really encouraging if you're a Talon เฮ้ย fan. แคปอะไรวะเนี่ย The X-Men door อ๋อนี่เราบูชายันเลยใช่ไหมเนี่ย coming Oi. into the danger room here. นึกถึง Team อันนี้เลย Secret. เฮี้ยนฉันสิ They have no idea. ผมจะ ไอ้เหี้ยแล้วโดน No, no, เฮ้ย ไอ้ยังไงจริง That is beautiful Oh, line Odi. for support there. Can't really Mai, pushจะไม่ through. จะไม่แถบ Backs ตาม the แน่นอน line เลยนะ somewhat. Borkum now creeping right in, but that smoke not allow. โอ้ยยังติดอยู่นะแถบ Oh, นี้ Paranoia allows him to pick up the weapon. Haunt coming in from Lenny as well. Knows here's the reposition. Throws out the Nightfall. 1 versus 1, but Borkum's holding his angle for the moment. 2 players from Talon coming in from B main as well. So Lenny's alone by himself. Knows out the นี่ seas. หลังมา Big แล้ว flanks coming in. สวย They're overcommitting. คน just คนเรียก to ร้องความสนใจ the IGL แล้วแต่มาเอา of เลนนี่ Talon หมดเลย now, 2 versus 2. ดูดิ โอเค สวยจัด Loses จิ the ตบอย fight. All down to Bash. 7 bullets in a เจ็ด ตัว นัด นี้ Gets the one. Go for the เลน second. นี่แม่งปั่นป่วนแบบ Too fast, too ดึง swift. ไปหมดเลย And those are Oh my moments God. that Jesse was อันติ winning โดนหมดเลยนะเมื่อกี้ against นะ Paper โดน Rex. หมด He แล้ว can't ก็ quite get it done ตัว there. ที่ไม่โดนคือตัวที่รู้ตำแหน่งอยู่แล้ว What a nuisance. ใน What a แม nuisance ท Lenny เทค is in เด that ม round. Yeah. Just buying แล้วแบบดึง so ความสน much ใจไปหมด time เลย for that rotate. Just absolutely beautiful stuff. บ้าจัด This Don't setup from Man is so เดี๋ยวอย่าวางวะ I've never seen ให้ that มันดู one ติด with ยาก that มาก X เลยถ้าไม่เจอ at the คน front โดด door. Yeah. ติดถึง That 2 is คน so smart. The Odyukus must be like annoying AF. ติดระดับ Well, สาย there's two ตา there. You don't realize that, right? You're just like, oh, I cleared one. We should be fine. Yeah. And you don't break it with a shock dart too. ใช่เหรอแถบตรงนั้นน่ะ Considering how high it is ทำไม as อ่ะ well. ใช่เหรอ But that's like ยัง one ส of ง those สัย one อยู่ and dones. You're not going to be able to get away มัน with that. มันดูติดยากมากเลยนะ แต่มันก็ติด ผู้ชาย เล ยั ย นไงแบบป้า Yeah, I เขา don't เน้น think ผู้ you ชาย can ยัน shock dart that easily to clear both. โอ้โห โอ้โห ไปแล้วแถบ NDG 2 อัน Yeah. เคยใช้อยู่แล้วติดไหมน้องอิด So aggressive that Talon wants to take it, and instead, you gotta อ๋อ send แถบสายมูเขาบอก forces over แถบ towards สาย you. มู This เหรอ time we have เออ banned สายมู set up โอ้ยนี่เล่นของ harass Team Secret on their entry potentially. Just ไล่บวก depends ไปอยู่ on A ด้วย how Team Secret wants to play this. แล้วโอเปอเร Every เตอ time ร์ you're ไง seeing สำหรับ new แบรนด์ setups, แบรนด์นี่เคยเล่น Secret โอเปอเร guessing, เตอร์มาก่อน not ไหม able to just clear เฮ้ยเห็นจับ very อยู่บ้าง easily with Jesse's utility. Man's got an นี่ไง แต่ไม่จับดีกว่า That is not what he wanted to happen here. นึก Especially ว่า if จะ he เจ gets อ stacked down 30. ตาย Now, oh, I think he had the camera on as well.
maybe the reason why he wasn't able to dodge that paint shell. Any case, ban out. No more Cypher utility to be afraid of. Envy trying to back away. คอมโบเนี่ยกะดึงขาแล้วฆ่าเลยอะ of Vash's ultimate. Forces them back. It's a couple of tags. Not reallyขา good แล้ว enough ระ for เบิด anything other than just the one. The flashes come in. Paranoia as well. This is a great stagger of utility for Talon. And it is pressuring Team Secret. But they're holding on somehow. Anchoring inside the site. Leaving Cruz alone. 7 bullets. Pushes out. Jesse Bash ready. That's going to end our half 9-3. Talon in the lead. เมื่อกี้มีกี่แบบว่า Really nice stuff. เมื่อกี้ถ้าไอ้นั่นลงก่อนไอ้ที่จับขาไอ้ตัววางน่าจะแตก Reading Team Secret very nicely, putting a lot of pressure on. เอาหน่อยทลอนพิดิกของ เอาหน่อย Every time they try, they get shut down. They lose a player or 2 or 3. I think it's safe to say as well, this is the strongest we've seen Talon be at, right? Since their opening match against Team Secret and kickoff, I think this is the best we've seen them. Smiles across the board and well เมื่อ deserved. กี้พี่เจอสไนเปอร์ยิงไม่โดน Sure, we had that one game where they played on Lotus that, แบบของ Secret ครับ the Governor was still kind of downloading how to play the Neon in that situation. Ban as well, trying to assist him as the Chamber. ไม่ใช่ว่าซีเคทเข้ารอบแล้วหรือเปล่าเขาเลยเก็บแขนอยู่ทุกทีมมันต้องเล่นเพื่อชนะอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดมันจะได้ไม่เสี่ยงไปเล่นไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าอะไร No. ไอ้รอบก่อนที่มันจะเข้า We have the Punisher. We have the Banisher. ไอ้รอบน็อกเอาท์ไอ้รอบก่อนนั้น He's right there. ผมว่ามันต้องเต็มที่กันหมดแล้ว Okay. Yeah, get it? I do. Yeah. Thank you. มีซาย่าคนเดียวครับผมท่านั่งอ่ะ In my native tongue, salamat, which means thank you. Thanks. Yeah, sure. จริงๆซาย่ามันร่างธรรมดาไม่ได้ผมมันเล่นกล้ามอาจจะ โอ้ ต้อง โห ไหลตึง Nanny, we're gonna be ยืดยืด Now it's a shindig. Yeah. Okay, we're stopping. We're about to start the second pistol. Come on, man. Anyways, back to the seriousness of things. Talon, as we have been mentioning, very strong on how they started on the pistol, especially with what we saw in their defensive posture. Now, with Team Secret going to be absorbing that impact, how does Talon play around this with a lot more bodies placed outside of A? Yeah, and a camera to watch their backs close. in the trap wire. They get ahead of that one way. Envy starts right in front of their faces. Catches them too as well. Oh, that fall Nate line. hits up. Good stun at least stops them dead in their tracks. And this is just deja vu. We've kind of flipped the switch with this one. Ban coming into mid. อินเตอร์เจตคมกว่า เอ้า Governor and Cruz แย่ละ to remain. Spike dropped on A main เฮ้ย here. ขอไม่ได้เหรอแค่ปืน Trying to do his ขอได้ไหม darndest บอกหน่อย just to pick up ขอ that ได้ไหม ghost for those long range fights. เอาจนได้ If เว้ย ever. That was spiked down. I mean, good luck. It's so tough here. You have to win so many battles. Yeah. Plenty of angles. NDG, he knows. Bash as well. White swing coming in. NDG. โอ้โห Yeah, I mean it's tough when you สรุปแมปอะไร try ตอน to นี้ push through A main like that. แมปบุกและแมปกันภาพไม่ค่อยชัด Because they have so much ability to just stall and delay you and set up your other teammates for success. In Envy, just as soon as there was contact, it was fault line. And knowing that maybe if a player got ahead of it and was able to push that corner, he's right there to back up Jeremy. And the crossfire, good to go. And that's easy money for Team Secret. Yep. At least able to find a pistol, a much-needed pistol win. They're going to เซตอัพ have เป็นโคตรน่าโดนพังกัน any hope of coming back in this one. นี่เซตอัพแบบว่า default สุดๆอ่ะเนี่ย 4 Spectres and a Guardian is going to be the purchase. But full armors abound. So they really want that contact play, right, with these Spectres as well. เฮ้ย Yep. NDG is going to get forced back มัน right เวฟ now เมื่อกี้ as one of his trips not really getting those kills. ไม่รอดได้ยังไง Spectre, so he's going to get pushed right in ถือ here ว่า by ใส่ Lane, ผ้า as you มา can see ดี with the shorty, still able to intercept and accept, and that's going to be NDG. โอ้โหเสียน้อย Picking up the ตัดน้อยไป kills, หน่อย 3K for him. Just a swift round again here for Team Secret. Yep. Not too much ของ stress จริง for กำลั them ง in จะ that เริ่ม one ขึ้น at all. เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย Dropping one of those Spectres, and they're going to switch it into a Judge. The old Jesse ไม่กล้าเจิม Lab, the Jesse แต่ special. ซีเคทบริหารปืนไม่ค่อยดี He loves this น่ะ Judge. ไม่กล้าร อบ เจิม รอบนี้น่าจะโดน Usually it's on like Lotus, but here we go on to. Oh, great spot. Jesse's so good with his util. Yeah. It looked like a mistime too on Ban's throw with the Cypher Cage, right? Especially when it bounced the second time, or the first time. Yeah, I don't know who put rubber on the Cypher Cage, but It's got some verticality, that's for sure. it's true. เฮ้ย Oh, he's นะเจสทำอะไรอะ annoying. นี่แหละ
ไอ้ปืนกระบอกนี่แหละที่มันจะแบบ looking to just hold สร้างความ one of ปั่น these ป่วน angles สำหรับเราเนี่ย whenever one Talon comes through, if they ไอ้ปืนกระบ come อก through. ไอ้กระบอกนี้แหละ For now, อย่าไปบี Talon's content to try to โอ get เค some ยกไปเอ information, ครับ trying to see if they can find some weaknesses. ปฏิเองครับ Gotta be มา so เจ๊ก็จะรี careful. เทคแบบ Yeah. เงาๆหน่อย Borkham heard something. บอกคุ้ม Yeah, he might not Ay! be good in this battle. โอเค Especially โอ for เค how close Ban was. โอเคเลย Nice อย่าง little นี้ cipher สโมก cage สวยจัดเลยอะ will delay Jeremy. Envy just about to go for that swing, backs away immediately. As the rest of Talon might be a lot more confident to go A. Nah, it's gonna be B. Spike as well, as you can see. Trap is set boy. though. It's going to be on Lenny to clear this with the prowler. เอ้า Nice. นัดเจด Yeah. Guy's not gonna do anything. อุ้ย โอ้วอร์เนอร์ Had it. บ้า Hill. Something. โอ้ But it's not gonna happen at all. มาว่ะ Governor is just, again, เสียแค่กระบอกเดียวพอ so confident in อย่างนี้ his แหละปืนคนบาป dueling capabilities. He just ปืนคน starts บ้า right out. เอ้า Jeremy finds one though. All right. Uses the satchel Oh, for aปืน bit of เข้า that มือ reposition. งานเข้า Trapped at Boba. หืม Everyone คุณ else จะบอกว่า in ให้ Talon เล่น just เซฟเลย hunkered down, triple stacked on B main. ไม่เสี่ยง3 Edging in. ดับเบิลเมด Ever so closely. No nade to force them back, so this is just going to be pure contact. Sure, he's got a โอ้ยเอาแล้ว satchel, but that's just not going to work. And Governor has a bunch of util still, so going to be very difficult for Jeremy. Ooh. Yeah, Hey. no hope. Yeah. Just no hope there. ถือว่า Well, good bounce Lên back đây from thì Talon. Looked like ไม่เอาปืนไป maybe หล่น if Team Secret could drop another gun out of Talon's hands, it could be an Yeah. okay round, but keeping 3 over is okay. Don't you dare pull out an Ares. I saw that. Don't you dare. This is just awesome for Talon. They know โอ้โห exactly พอดีเลย the สเปรย์ setups, เม็ดสุด right? ท้ายพอดีด้วยนะ Tendencies as well. ก่อนจะ Could โดน be a ตัน trap on the other side, just ก่อน force โดน them back. ก่อนโดนส If ตัน there's นะ anyone playing on the left, it's going to be easy for those already, holding the angle through B main. It's just clinical. Yeah, they knew เจเล that บง Jesse might hold that angle. They were aware of it the whole time. Yeah, And 100%. somebody seems to love to play close quarters at that B Ben. main door so เหลือ often. เกินหนุ่ม So, ไปซะแล้ว Talon, again, getting the advantage of seeing some of Team Secret's tendencies against Paper Rex and using it against them. So for now, again, information exchanged and just trying to spread the map a bit is Talon. Now making their way in towards mid. Tiles hold for Jip Boys. 2 more members beginning to push towards the door. Yeah. NDG trying to hold Oh, tight angle. got no traps, no smokes. He sees Oi. the cross though. That's going to be Envy alone for the meantime. NDG trying มัน to แอบ make noise แอบ to ลกลักเหมือนกัน at นะ least give some assistance, and Ow. Talon a little bit lost in the mess of things. NDG's got to have to hold, which he does for the 2K. That's going to be Number huge. 2. Transfer close from Governor. แหม And now it's all down to Lenny. My captain, oh my captain. Are you going to be able to carry me through that finish line? Plants the spike, plenty of time, 1 versus 3. If he gets 2 more kills, that's going to be the Nightfall available. Sees as well, does not know about the oncoming flank through Markham. That's not going to be enough as Jeremy comes in for the kill. Team Secret, keep Talon at 10. I'll be curious if we're going to see a timeout now from Talon. They still got both of theirs. Yeah. So this might be a good time to take one. Just see if you can really prevent Team Secret from running away with this. ทรีวิน Especially มอ with the showstopper there, you might want to take some consideration. Yeah, You do yeah. have a showstopper. เมื่อ of กี้ your มัน own, ลกลักเพราะมัน Looks like they're just going to เห็ let น it นิดนึง ride. หลังเขาไปกดลั่นเฉย That's okay. Borkham this time winning his battle. That's huge for Team Secret to keep that point of NDG คม control. จัดจบเมื่อกี้ Makes the map a lot easier to read for them. Yeah. Just know that, obviously with the contact in mid that NDG was tracking as well. You not much confusion แปลก about ๆเหมือน what's กันนะ going ตอน on นี้ in that round. Speaking And of that's when NDG. Team Secret อีก2แมปอีก Speaking of NDG, he's on 2 รอบเท่านั้น right now too. Yeah, he's good on this จะ map. ยากหรือเปล่า He's really good. Yeah. Being said though, this is important for them because right now เปิด there's เจอ a ร์มี่ lot ได้ of separation that we're seeing from Talon. They กลายเป็น really เจอร์มี่ like to go เปิด for เรา these 1 versus 1s. หมดเลย And yeah, so does Jeremy. Don't forget. No! เฮ้ย คม Oh, Cruz! That's crispy. Bro, you nasty. All right, he's coming in. All right, he's tagged. Okay. If he gets another kill, I'll be 100% more amazed. Times Khom. 2. เฮ้ย Lenny now gets the catch onto Borkham. That's a weapon in his hands. As That's well Spike. ขอได้วาง as the Spike and the Nightfall. Yeah, เวลา you เยอะ never อยู่ know. I mean, he's shown that he's willing ต้ to อง invest this จัด Nightfall อินวีให้หน่อย whenever he has it. Yeah. And it was a 1v1 last time he used it, but
This time it's a 1v3, so หูเดินสวยจัด use it on the entry. เถื่อมีเดิน เช็คก่อน Just gonna be hiding. Is he gonna be able to guess the direction? เฮ้ยโหมุมอย่างนี้มุมอร่อยไม่เช็ค Yeah. Lenny slips by. 40 วิ Oh my god. ไหลไปฆ่าชัวร์เลยว่ะ เฮ้ยได้อยู่นั่นน่ะ NDG spotted as นี่ไง well. No. Envy. Get out, get out, get out. Oh, the trap is sprung. No. เรียบร้อยอร่อย I mean, it was good for NDG to kind of split apart, for Yeah, sure. yeah. He gets the information. That's all that matters there. Yeah. If he dies, it's fine. Because you just set up Envy. I mean, Envy can just wait. And that's really smart from Envy to not try to challenge that angle. You know, coming out of elbow. No reason to. You just hide there. If you die, that's fine. You've got 2 teammates coming for the retake. Yeah. There you go. Air fist bumps for Jeremy there. Now you start to think this might be kind of a must-win for Talon. Things have been sliding way too much in the other direction, I'm sure, for their comfort. Yeah. Only 1 round this half. That's it. True. It did end into a 9-3. So Secret has been rolling in the dough in terms of rounds. Yeah, they're feeling just like Talon did with a True. roaring start. Just saying, okay, yep, now we're on the defender side. This is our bread and butter. Eventually, I ส wouldn't โมกแบบ mind ว่า seeing เฉียง Talon try to go for one of those big ol' executes. Yeah. Just 5 stack it and just dump the util. But, you know, you got to worry about this. If you go over to A, you got to worry about Envy setting up his util for whoever is going to be around the corner. In this case, it's Borkum, but it does not matter which player it Breeze is. ว่ะ It's tough to deal with. But instead, they're just trying มองไปที่ to บีแล้วเหรอ get some attention, bait out a little util, maybe เห็น bait เพิ่ง out เห็น a player or 2 to ไม่ได้ shoot เห็น towards นาน A, and then they're going to use the Nightfall to go on to B. อุ้ยระเบิดแถบสวย Clear that trap wire. The push in from Governor เฮีย here. แถบสวยจัด As Ban finds Jeremy actually on the other side of the map. It's going to be on top mid. Governor now brings ผมว่ายิง in โดนนั่นแหละ Joy. Oh, And if he NDG reads that. ซ้าย เอ้า gonna get caught, but Ban is doing so much มุม work ที่ on น่า mid ยิง right ที่ now. สุด Borkum also falls. 3 versus 5. Northleft comes in. Now Team Secret, they've been exposed. อุ้ย อุ้ยแล้ว Why เสีย did จี้ he มา bring จังหวะ back นี้ though? Bash as well. โอ้โหแย่ Now แย่ look ละ at their own neural theft. Jet Boy's caught in the action. As the double swing comes in. สวยจัด แรก เกมพาวเวอร์ไป อุ้ย นี่ไง นี่ไง เออคุณพิงกายนะครับ ตอนแรกดูเหมือนจะเสียเปรียบไปๆมา อ่าน ได้ ชื่อไม่ออก sorry He needed to pull off. เซมาโกเตะกุดาไซ นั่ง ขอบ ค คุ น ณนะ หนึ่ง Continued ตัว swing น่า from จะ Cruz. ก็เลยน่าจะเท่ากันนะ Tried to ถ้า do เมื่อ what กี้ he could to save that round and just คนหนึ่งกู้ barely for Talon. อ๋อคน A กู้ good โดนก่อน start, ใช่ไหม you know, had to use จู two นทัน to get there though. ตัวน่าจะเป็นตัวแบบว่า It's gonna be tough. ผู้เล่นสูสี I mean, that's great. You're winning battles on the flank, but the fact that you gave up market control so easily to Jesse, เพราะว่า they just started tearing them apart. I was thinking, oh boy, this is gonna be Team Secret's round, and all of a sudden I was getting รีแลกซ์ very concerned for Talon in this ได้ยิน half, คำว่า but รีแลกซ์ทีไรนึกถึง Just barely อินเดีย with that ที่นวด V-main หัวตลอดเลย able to get it done. รีแลกซ์ รีแลกซ์ And it's แล้วก็ again สา so ผมแล้วก็ tough ต for บ people หัวเรา to ไป clear ทาง แต่บ นั้ อก นได้ กู ไง รีแลกซ์ 1 or 2. ป้าป้าก็เห็นปะ To go here for เคยเห็น Talon. อยู่ Jeremy's just so close with the judge right เอ้ยอย่า now. ไป He wants someone to challenge him. กำลังงงอยู่ว่า Double. ผู้เล่น TS หายไปไหนโดนแบนตัด Ban's gonna know something's up. Bring them down. and he's just chilling. He's like, Yeah. I don't like this. I'll let my trap wire do the work here. That's For sure. totally fine. There's no reason, right? ไอ้แถบมุมนี้เหมือนศู Oh นย์ wait, เปล่า I take it back. มัน He's โดน gonna ระเบิ try ด to push it with the camera. Oh no. มันก็ต้องติดไว้ก่อนให้ Probably thought that the ให้ danger เปลือง was ของ already done, right? ให้เปลือง That's why he wanted to just get that impact once again. He's been pretty confident for the past couple of rounds, and honestly, it's been kind อุ๊ย of นี่แหละ back จังหวะ and ชล forth มุน as how much control he's gotten. Speaking of จัง control, หวะชล Jit มุน Boys now coming in. Jesse Bash throws out the Hunter's Fury. Jit Boys able to อุ้ย thread กิ the ดบอย needle. กิดบอยเนียน If จั he's ด aware of this, Jit Nian Boys mาก looking. โอ้ Noise with the Hunter's Fury makes him look at the opposite direction. รู้เฉย 200 IQ. ขนลุกอะไร Lenny's back วะ on it as well. The jump spot from Jesse Bash does catch มัน him รู้มัน off สื่อสารดีอยู่มันมี of ทามมิ่ง position. ที่แบบไอ้เนี่ย 20 ได้อะ seconds and ยิง time ไม่ is โดน running ใช่ไหม out for Talon. The awareness is ทำ just ทามมิ่งแบบว่า brilliant โปะอะ from Team Secret. Now it has to be a save for Talon. The money's Save too เลย bad. They can't afford to throw any more guns over. They want to keep these Vandals for the next round. 10 seconds left. Yeah. Just absolutely insane stuff from Team Secret. Like so aware of the space they've given up. ไม่หลุดเสียงมันหลุด Holding it. Jesse then does the jump peek. I mean, that's so smart. Yeah. It's so hard to be that aware in the moment. Like Yeah. when things are chaotic and the game's starting to get a little bit intense in the middle of the round. Oh yeah.
Talon's trying to execute. Man, oh man. So another เราสา question มารถยัด is, ไอ้ไซเฟอ is ร์ Talon เร็วๆได้ไหม gonna back on ขึ้น the อยู่กับ fact ตำแหน่ง that การ Team ยืน Secret มัน has ด้วย been, ปะ putting a lot more สังเกตว่า resources แม่ง in ยืนหลัง dealing ไอ้ with เสา that ตลอดเลย and kind of doubling up on it. เล่นรอเพื่อน Tournament, it looks like they're actually just gonna have Ban double up with them. No, they're backing away. Okay, I ส take มอ back นี่ everything เซต I ไว said. จัด No, I think you're absolutely right. I think they need to. Yeah. And it looks like maybe Cruz is going to help him out. From the looks of it. I thought at first you were going to ask if Talon is going to take a timeout. If they, You're actually right. I forgot about that. yeah, I think they may want to consider it here pretty soon. We'll see. Yeah. If they lose this round, certainly there has to be a timeout coming. Yeah. They're closer to the finish line, so they have a few buffer rounds, win or lose, right now. Yeah, I need to see him do a little bit more to bait out some utility at A potentially. Go on and explore a mid. This didn't go so good last time, as it was checked pretty early by NDG. And Jesse, yep, again. Caution Yeah. here. He's going to keep track of you. That's what makes Team Secret so tough. Right here. The composure definitely has gotten a lot better in the second half compared to what we saw with just Talon with the, I'd say a first half debut bonanza. เจเรมี่อยู่ซ้ายลึก Got ready for this. Showstopper 2, dude. ส่งไว้ให้ของเช็ค He just gotta back away. No, he's not gonna touch that at all. Everybody's pushing in through market here, though. Jeremy now brings in the payload. Hey! Bash getting the kill. NDG helping him out, and Jet Oh. is holding on. มาดิ Okay, he's fine. Gonna re-TP just to make them think about something else in terms of that reposition. And they are Okay. actually playing Boy. this beautifully แต่โล now. จัด 2 versus 3. โลมาก Spike in the hands of Jit Boys. He's gonna be planning it with 8 HP. Rolling Thunder to stop them dead in their tracks. Cruz is pinched. 10 seconds left. And Jet Boys gotta go big. เงินแล้ว Oh, whoa. Hey! Okay. ได้ตังค์ได้ตังค์ ห้อยพระอะไรไม่รู้แต่ได้ตังค์ ยังได้วาง Yeah, again, tremendous awareness from Team Secret, just reading you every step of the way. Had the showstopper. You know, you basically got to sacrifice somebody as Talon in that ตื่น round. เต้นเล็กน้อย Surely we're going to have a timeout. I thought so. โมเมนตัมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ There it is. I think that's the reason why Jeremy also หรือเป็น saved ด่านกัน the showstopper, right? Because นั่นเลย Nate เป็นการตอน more ตอนไหน impactful on that บุก top เห็นบุกกัน mid. ยับเลย If they kind of change the angle, at least he has a threat that will make Talon second guess that push onto market. That's teeny tiny bit angle, big showstopper. Gonna see how that goes. Yeah. All right. Well, let's see what Frost wants to do. He's going to let him know for sure อุ้ยสวัส how ดี he ครับ thinks นนท they น need น to readjust here because you only need 2 more rounds. เหมือน That's ปะ it. พี่เอ้ยเหมือน มั ปะ น พี่ กำลัง Some way, somehow. Yeah. I think เหมือน the อยู่นะ economy's busted for him in this next round too. So it ขายอยู่ could นะ very likely be an 11-10. And Team Secret, you know, the attacker side for them didn't look great, but this defender side is near perfect. 100%. They're dragging them back, by the way. Like, Team Secret is just, like, clotheslining them at the finish line. You cannot pass this. It's like they're about to take that championship belt. ไม่ได้ร่างแรกหรือร่างสอง And อะ then just gets Oh, yeah, it's going Lang to the Lang, ladder, ini and ni. then just Team Secret just ปัจจุบันนี้ล้างเท่าไหร่ละ โอ้โหร่างแบบไฟนอลแล้วโคตรหล่อ ไปนอน Now, เรามีซิกแพค Stingers, Guardian, Bulldog. Stinger, okay. So a lot of Stingers. It's just Yeah. going to be some kind of fast hit from Talon. You got to suspect it as Team Secret. And Yeah. quite a bit in the way of ability to slow this up. With Envy also using that Rolling Thunder of his last round too, right? This is the perfect time for Talon to do these kind of nifty plays with the... เจเรมี่โอ้โหแล้วโดน I mean, Envy's so prepared for it. He has the assistance right behind him on ตัด Jeremy. เรารัวๆเลยวะ I think he knew something was up. ปืนเล็ก Spike's been dropped as well. Cruz. 2 วินเอง Hello. Yeah. Another one as well. Jet Boy's good damage. แต่จิตบอยว่ะ It's a fight against Borkum, so เดี๋ยวนะ maybe he opens up that ชนะได้ position ไง on วะน่ะ elbow. วิเตอร์สติง Puts เจอ down the ร์ smoke. เดี๋ยวนะ Pick up the rifle just in case. สติงเกอร์กับไวดอลระยะนั้นเนี่ยนะ I have Slowly retrieved going the to be spike. picking it up. Yep. They recheck it. It's already gone. Now they know that Talon still has some tricks up their sleeve with the players that's remaining. If you could pass it over, เฮ้ยเห็นไปไม่เห็ go น for a TP play, but Jit Boys is so แต่เล็ง ใส่ ถูก อ แล้ว ยู่ อะ สงสัยอยู่ And that's Risk. the best I can think of right now is Ben, to mình try lên to cho get một this người đa spike lên to mà. Jit Boys and just send him to the other side of the map and pray. But with NDG so close, you know his util's going to be there. It's so difficult. Yeah, if Vash can survive, you know, just throws out a shock dart. And ยังแรก Boys จ is บ 93 electrocuted.
30 seconds left. Oh, they're pushing through this. One enemy Oh, remaining. okay. เฮ้ย Kinda mishandles the โอ้ถ้าไม่โดน recoil ตันนี้ control ได้เล่นนะ there. เมื่อกี้ 20 seconds and Ban. Now he's got, I'd say, a good chance here if he can pick up the rifle. Sure, there it is. Now looks at the back of the alley. Comes around the corner here. The high โอ้โห TS มุม and Team Secret. มุม now into their ผู้เล่น own เห็น double นี่มันตื่น digits. เต้นเหมือนกันนะ Looking so in Game control of P. Team Secret on this half. You know, things looked like it was going to be a runaway for Talon, and Team Secret's having none of it. Just too disciplined on this map. Their util usage at A main is so good. They expect you to come around that corner. We saw it early in this half as well. They just shut you down. Set up those crossfire. Aaron. Good job, boys. More birds as well. Gotta love it, right? A little pat on the back. Oh, yeah. Oh, ooh, I hear it. Okay. All right. He actually bypasses the fault line. This is perfect. Sees Borkham at the corner. Has an angle. Does not want to throw out the บอก frag. คุ้มเรียกเพื่อนแล้ว Just so that. And Borkham, does he know now? Aftershock, reposition. Throws out the nade, pushes them back. No one pushing onto A main for the moment. Lots of eyes locked in on that elbow. NDG now being pressed by Ban. He's not into the site just yet. He has the perfect time here to get Ow. out. เยอะจัด Team Secret. กำลังเหม่อ Step ไง one, Governor trapped. โอ้แย่ละ Has the help from Cruz มี just ของ in อะไรหรือเปล่า case. But they won't really overcheck this angle. Ban. NDG, he's alone, but he's got positioning on the smoke, and he comes in big Oh. with the 2K. ในดีจีมัน Roll เนีย back น activated as well. Gonna be exposing the two players of Talon. Safer man,มือ I อาชี mean, พ NDG is so And patient. Lenny there gets caught mid-jiggle when they swing the corner on him, and he pays the price. Can't get the aim steadied in time. Had the advantage of ทำเอาไปแล้ว holding an angle, but just caught Yeah, caught la. in a We not mid-step, done it that. looked like, and that was enough to Yeah, throw his we're not. Yeah. aim off. Now you have to save. That's it. That's all you can do is talent, and it's going to be a tie 30 ball seconds game. left. Yeah, 30 seconds, you know, pseudo timeout. Use that time to just talk things over while the calm before the next storm. The Team Secret's not gonna give them any kind of leeway เขา as มาตัด well. ปืนด้วย You can see that Jeremy's actively looking for any players straggling right now. 10 seconds Governorเขา has เล็ง the ขวา better ชัวร์ free เลยว่ะ fire angle. นี่ Let's see how this kind of goes, and there it is. หืม Swats away Jeremy. No, this is my rifle. Get your own next You round. can't have it. Mine. It's like dealing with your younger sibling. Which I do not have. Oh, yeah, you don't? Yeah. I have one. Yeah. How's that going for you? Oh, it's great. Oh. She's awesome. Ah, My sister Nice. is. And I seriously mean that. yeah. For sure. Do you have any older siblings, or are you? อืมในดีจีเนียนกับสโมก Explains a lot of things, right? No. You never struck me as one. If it makes you feel better. Thank you then. It does. All right. Operator for Jeremy. Truth. เหมือนยังไม่ได้ยิงสู้เลยบ้างเหมือนโดนแบบ Up on โดนตัด top of the site here. ใช่ Just B main here. Just การ to ยิง check สู้ยัง maybe ไม่มี if เล he ย can get that off angle position. Not gonna happen this time. Looking into the resources of Talon, you do see Jet Boys and Ban. โอ้ยโอ้ยโอ้ I think ย they want to make a play for the other orb and Yeah, try to get yeah. the showstopper, right? Yeah. So Governor, they're gonna try. I mean, I'd love to see just a big coordinated execute here from Talon. It's tough because it's so easy for a breach to just sit on site and harass you with utility, For but sure. showstopper could make it easier. มัน You เติ can ม see สโมก Borkham ไม่พักเลยวันเวตร trying ง to นี้ contest this ได้อินโฟ angle. Jeremy knowing a bit of what's going on in mid. It's just, are they going to be ready for this op? Okay, it's going to be smoked off. If they can bait the fault line, that showstopper is looking mad terrifying right about now. Jeremy's just holding on to the smoke here, but time is passing by, so it's going to be going down in just a couple of seconds. There's Cyber Cage to push as well onto Market. Jeremy throws out the nade to separate the players of Talon เฮ้ยมี here. ภาพอยู่มี That's ภาพ gonna อยู่ work, so a paranoid to follow up, it's going to be huge. รอสโมกก่อน Actually, that's a paranoia from the other team here as they actually hit each other. Jet Boys comes around for the Wiki flank. boy. That's going to be him down. 2 versus 3. Has to readdress ข้างบนระวัง smoke here on Boba. He holds the angle while Cruz comes in for the flank. This is going to be perfect. Now they know that Jet Boys is right in front of him. Gets a lot of hit. เฮ้ยสวยอยู่ That's going to be the trade that's That good for flick. Team Secret. Cruz เอาแล้ว ring around the Rosie. Borkham so aware of this, and Team Secret claim ถ้าเมื่อกี้ไม่มีรถนี่ได้เล่นอยู่นะ All tied up. And Team Secret นับ
ขึ้น He's แท่นไปก่อน has a 12 complete grasp on this game right now. There is nothing that Talon can do right. Yeah. It's every step of the way. Like NDG there playing inside of a smoke, doesn't even get hit by the flash, and just NDG as soon นี่ as คือ it เนียน drops, ใน he's สโมก right ตลอด there mowing people down. Talon scrambling to react. That is a heck of a shot อื there. ม What an angle that Jeremy's able to find with that operator. Just holding. I have All of to a sudden. ask, who hit the paranoia on the Talon players while they were pushing Oh, in? Was gee. that Borg? May Because I was pala. looking at the minimap and it didn't look like he was anywhere on site. Yeah, I don't know where that came from. It was Yeah. from downtown. ถ้า That's ซี for เกิด sure. ชนะจริง Yeah, for sure, right? เดี๋ยวแมตช์แรกใจเย็น For sure, Mình confused cao sản Talon hơn was kind of nhưng mà- coming up, and you saw NDG play perfectly through that to that flash that kind of hit them Right. as they were coming into market. พี่ลองอยู่เงียบๆแบบ I think ไม่ the ได้ต่อ score is 11-11, by the way. I think our graphic down there is 1 round off, if I'm not mistaken. Unless I mess around with my score tracker. It's possible. But on my score tracker, we're on round 23. Yeah, So 22 rounds should have been played. probably all right. เป็น NDG โหโคตร Oh ดีเล no, ย it really Am I is. wrong? เหตุ I'm เจ้า wrong. ปัญหา I missed จาก a ตรงนั้น round. Okay. Okay. It is 12. ใช่ ไซเฟอร์มันเนียนตลอดเลยอะ All right. So in our defense, I missed this it. เนียนจนได้ has ดิบได้ been ดีฆ่าไป an 22 แล้ว insane first map. Lots of ups and downs for sure. Any case, Talon, they got to bring it back. They have not used Governor's ultimate in a few rounds now. And it's been ปืน looking สู้ได้อยู่ pretty เนี่ย here if they want to do something big, as you were kind of mentioning. โอ้ Oh โห no, Jeremy, the fly กลาง swatter! อากาศ You don't do that to Governor! Oh, that is so unfair. Unbelievable shot. Oh, he even brings his own. My Insult God. to injury here from Team Secret. Jeremy carrying the torch here. Jet Boy Oi, with the wing, wing. drive-by. Borkham quick on the refrag. And Talon is 11 all they get as Lenny, GG ว่ะ the IGL, gets Oh, pinned to the ground. GG. And Team Secret somehow เสียดาย เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ เคิร์ส NDG แม่งแน่นจริงไหมตรงบีเนี่ยไซเฟอร์ตัวเดียวแม่งอิมแพคขนาดนั้นเลยวะ เอาไม่อยู่เลยอะไอ้ จริง NDG โคตรป่วน แม่งเล่นอยู่ตรงไอ้หน้าตลาดใช่ไหมกับไอ้ตรงหลังเสา2 จุดดันกัน อยู่ๆก็กลายเป็นด่านการไปซะแล้วงงจัด ไม่ เลย ปกติมัน อะ ปกติมันกันกันไม่อยู่เลยนะวันนี้กันกันแบบกันยับ ถ้าจะเข้ารอบต้องมี1 แมปครับการันตีครับด้วยความเป็นเฟสด้วย ใช้ระเบิดเลสเคลียร์ตลอดแมปหน้า
อืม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 เดี๋ยวมาแป๊บอ้าววันนี้พี่เอ็มไม่เปิดกล้องครับวันนี้เกือบจะหลับแต่กลับไปได้ เกือบจะหลับยาวเลยแล้วกัน นี่เอาโฆษณามาหนึ่งตัวเจอกันพรุ่งนี้มีแข่งไหมครับพี่เอฟพี่เอ๋ย พรุ่งนี้มีครับ มีคู่ไหนล่ะครับ มีเปเปอร์เล็กเจนจี ว้าว TLN กับบีท ว้าว
มาแล้วจ้า RQ Gen G หรือว่าเป็นเล็กนะพี่ คิวเจนจีพรุ่งนี้แบบจบไวมาก2 คู่ คิวเจนจีอีกทีมอะไรนะ อ๋อ DX กับบีท DX กับบีท ตึง แบบไวจัดให้ไวๆเลยพวกนี้เจนจีกับ DX difficulty Team Secret had against Zeta with it, but yeah, it is going to be interesting. I mean, Talon is happy to change comps based on their opponent and based on their reads and see if they can get it done. Crew's just going to back off, set the turret up for a contact play here at the front of seat. And they're just going to sneak in. There it is. Prowler being thrown out. Surf เซิร์ฟ already. It should happen easy Oh, why? here, Mama. especially with all of those low HP players Pom. on TS. มาดิ มาแล้ว There มา it แล้ววะ is. เจ็บไงสำหรับลุง Deals กำลัง with สดใสอยู่ตอนนี้ it. NDG's a little bit too ผม far อยาก from รู้เหมือนกันนะ Jesse ถ้า Bash, ซิกแมนเงี้ย Might be ก่อนเขาจะเปลี่ยนตัว so เซิร์ฟ had ไป been นั่ง there ทำหรือ for นั่ง that ดูเฉย response. ผม มี ไม่ได้ ห้อง ว ว อ อ ร์ ร์ ม มมีห้องวอร์ม Jesse Bash does pick up the spike option. นั่งวอร์มมือ เมื่อกี้ถ้ายิงตามตัวตามเสียงนี่เท่เลยเนาะ I mean, they do get that spike back, but ยิง the ปุ๊บ damage be done as they're down to ต้อง two มีตะโกนเลย players. แตกลั่นหอ Yeah, that's a little bit ซิ of ก a, แมงถ้าได้ a bait ถ้าได้ there. ลง ถ้าจะโดนคนด่า ตัว พูดเที่ยเลย We're going to give you that door for free, we swear. คิดว่า Come on in. แป๊กนึง น่าจะโดนใบบอก พี่โก้มีแต่ซิกแมน รีแลกซ์รีแลกซ์รีแลกซ์ มันนักร้อง ไม่รู้จัก Oh, ว่า Jet อยาก Boy's รุ่น here ภาษา is Yeah. He should- เกือบเกิดไม่ทันคนนี้ But he Oh, puts them bye. something. Spike planted. They're all coming through spawn. ดึง though, จังหวะ so รอได้หลบ it's เพื่อน gonna ครับ be a single direction attack. โอ้ย Tries to go for it. Jesse แต่ก็ shuts it ตาย down. อยู่ดี That's one paranoia away as well. So now that big retake utility is out of their hands, Jesse Bash now coming around the corner. He spots out two, เฮ้ย plays around Oi. the Oi. tree, Player and standing. he is โอ้ screwed. โห แปลกๆแล้ว NDG now มา in เจ a ดเอา 1 versus เฉย 1 has the turret to actually โอ้ work เมื่อ around กี้ with the เสียดาย with the spike here as well. It's gonna activate everything. NDG pockets himself แอ first. ร์เทลิกจะลำบาก Oh, ตอนนี้ โอ้เรื่องละหนึ่ง Down to 1. That is just so much damage. Oh. And Cruz pressure be done. เอา She can คัด pick up ซะ the งั้น round. สอ I ง was สี่ just about to say, Cruz, you could die to the turret if you're not careful there. He was Yeah. so low on health. And then out of the jaws of victory, Talon finds defeat. I just wish Jip Boys hadn't ๆ swung เจด this. ล้างคำสาป He needed to wait. One enemy And then they're all remaining. just coming from the same angle. And Jesse picking up where we saw him on, against Paper Rex. Yeah, เป็นอะไร I don't know. หนาวหนาว A ห bit นาว labored from him, but หนาววิ่งขนลุก I think that's the biggest smile I've seen out of Jesse. Oh yeah. But I mean, it's just it feels like Talon now. The pressure's starting to get to them. เชียร์สแต็ก They 4-5 get this win, they're in the playoffs. If they don't, well, then it kind of depends on what happens with Gen G and RRQ. Yeah. Do not want to leave your fate in others' hands. No. Now coming into this, Jesse Bash playing with the Outlaw in attack. So he's looking for, I guess, that value. He's been one of those players that we've seen. I think he's one of the top 5 that we have right now with the Outlaw kills, alongside, I'd like to say, Polvi and Forsaken. Oh, 5-man peek for Jeremy here. Spots out one. Might know something's up, but they actually cross into 3. This is huge right now. So if Jeremy doesn't read this properly, that could be the overwhelm that Talon are looking for, but he books it out of there, knowing that, again, there's a little bit too much of what's happening on Mound for him Spike to kind planted. of deal with alone. Yeah, and แพ้ครับน้อง Jesse's นา got กิ an โตะ outlaw too, Oh, sees so it. yeah, huge. Get out of there. Oh my God, he stuck around for 2. คุ้มอยู่นะตัด ถ้าแพ้ต้องไปแช่ง RQ ให้ Now, 2-0 that ให้ juicy 0-2 little
Guardian out in the open, you know that Talon wants to pick that up for that extra firepower here on the exit. It does work perfectly here for Team Secret as they do pick up the kills. Jit Boys abandons that play and goes around. With 35 in the Classic. Probably just gonna die to Spike. Yeah, for sure. That's the ultimate goal. But yeah, I mean, Team Secret reading this round pretty darn well. I mean, yeah, Jeremy dies, but whatever. It's not a big deal. Losing one player on your anti-eco is perfectly fine. That's a nice round for Team Secret. Talon goes for the gamble, and as it so often does, doesn't really pay off. And now you look towards these buy rounds. Cruz is going to go for that Odin very quickly. So that round 3 Odin, going to find some damage early. See if they can snowball a few rounds on the back of that. One enemy remaining. Maybe hoping that A is going to be the direction. That's usually where these Odins end up. See if แล้ว we เตีย can ยิง get เข้า some จัด value แบบนี้ out of those spams, ตั้งแต่พิ out ส of ตอล those wall bangs. I think he's kind of doing the same thing as well with the Guardian. Cruz can trace it back to the sender, but NDG's already out of there. Face your Oh, fear. okay, very early use onto the Nightfall, but I mean this is perfect. This อัน clears up ติ the นะ entirety เจ of ส the มา site ไว already. มากอ่ะ It forces back a lot. Jeremy uses that satchel to boop him right on top of the site. So he has that nice little vantage point. Cruz can't find Jesse เฮ้ย before the ได้ site ว่ะ เอา gets จน planted ตาย down. That's a good kill onto the เจโดย IGL. สัตว์ Now it's 4 versus 5 on the retake. เจพูดไทยได้ด้วยเหรอ เออแล้วเจโอ้โหกูก็ไอสัตว์เหมือนกันอะ Might แต่ be เท a สพูดไทย little โคตรชัด too เลย close for comfort. Gets shut อุ้ down ย by Surf. This is โอ้ why ย you want to bring him in. อุ้ย เซิร์ฟ เอหรือเปล่า ปืนอะไรวะน่ะ Out of this world, and he's เฮ้ย gonna be set up อุ้ย for that. เอ็ดว่ะ Surf? No way. He's เอ็ด เอา เฉย ว่ะ a tsunami, and Team Secret gets น้องหมี overwhelmed. ว่ะ He's definitely riding a wave that round for sure. And hit that great wall เอ็ด bang แรก to ของ start it off. ทีมมาแล้วหรือเปล่า Just สอง wrapped in คู่ there. ใน He got a smile on Cruz's face go, after bro. that round is over. Let's Yeah, go, So able bro. to hang on to the Odin. You only drop one gun. That's frankly giving up a plant that, you know, okay, essentially losing one player on the plant, but and only dropping ส a กิน gun นี้มัน here คมจัด for Talon. That's awesome. You will take that every day. โอ้โห Just getting that one way. โอ้โห แตวแตว Using it แตว against แต them. ว Yeah, Viper Spit also out right now for Surf, so lots more ยิงไป resources here for Talon to back up. แปดเลยเหรอ เยอะจริง Here it is, another King set of of Bad. Talon on that Rubble play. They're going to be bringing in the double satchel as well for Governor, but Team Secret, oh, it's going to be a เอ้า fight between the Jeremy two of them. คุง The nade onto Jeremy Overseas. just somehow manages to เนี่ย take ข the องใคร burn อะทาง damage นี้ to ของ save ของตัวเอง himself เหรอ up. ของ Governor ฝั่ง gets somehow โอ้โหมีโอดิน survives นี่ as น่าจะ Jit ได้สัก Boys ศพนะ offered his life for the cause. จริง คม Gotta get the อุ้ย pick ดูแบ there น for มา Bad. ว่ะ ช็อตนี้สำคัญจัด Backs it up. ยิงเข้าไป They're giving up all this Oh, space. They're expecting this rotate Bad. over towards B. This is a hard read from Talon, thinking that this is what Jesse usually likes to do in those situations off of contact at Rubble. There's a good season there from Cruz. That's why Jit Boys went deep on top of Rubble. Jesse. เฮ้ย เอ้า Man. Oh มาเป็น my. อะไร Yeah, he went for the white swing there to counter out ตกใจ Jesse, เหรอ but tracked it a little It's a bit too chill well. man. Now in B, อุ้ย gonna เท get รด refragged quickly by ไวจัด Borkham here, but now ไปเล่น Talon เทรดดี knows ทำไมสอง he สองซะแล้ว is open. The smoke น้ำมาตลอดเลยอะช่วง actually หลังๆอ่ะ weirdly set up here for Borkham, so there's that teeny tiny น้า position ลั่น for อยู่ them to แบบนี้ swing out, but เรา now ทำไงกันนะ Jim's ดี gonna go A. นะ น่าต้องแบบตอน One away ตอน from เบร the กต้องแบบ showstopper, but แอบเปลี่ยนเมาส์ into play. เดี๋ยวน้ำม้าแบบนี้น้ำแบบนี้ลั่นเหรอผมจำได้ว่าศูนย์เท่าไหร่นะ There. Doesn't even decide to do Mẹ- that. Lan. As now Borkham เฮ้ยเฮ้ย โอเค whiffs on the ครับ first shot, and the Governor's going to be in a 1 versus 1. Spots out where Jesse is. There it is. Play. โอ้น้า โอเค ทำกันนะอย่างนี้ได้ยังไง Preemptive strike. น้ำไม่ไหวกับบาซูก้าหรอก Talon strikes back. Yeah, น้าเอากลับไปดึงวง end up having to use that showstopper. Bing Tam. So, I mean, in some ways, that's not too bad for Team Secret, but of course, you'd rather get the round win. Yep, there you go. They saw that. ไม่ว้ามัน I'm pretty เนีย sure นๆ saw อ่ะ that C's connect and thought, well, let's go for it. And it was enough to get one. The trades were good for both sides, honestly. A little bit whiffy there บอก for พุ่มพลาด Borkham. เนาะช็อตนี้ Yeah. You know, Jesse did what he could. He น่า knew ควร that ปิด he ให้ had ไว to กว่า just นี้ try to kill Governor while he was in the air. Yeah, yeah, yeah. You know, then the round is his, even if the showstopper connects. So Push them Spike's back. already down, but just can't quite get it in time. And now it's going to be a save for Team Secret. The Viper's Pit still could be in play for Talon, but they're trying to contest
this mound, and oh, that TP from Borkum. Yeah, Borkum's gonna try to at least creepเข้า his แก๊ป way in. Not gonna เข้าแก๊ป happen. อย่างนี้เข้าแก๊ป As Jet Boys does get that vantage point on top of the box, so that high-low setup, right, as you can see from Talon, really helps out the control go. of Mound. I mean, if it goes awry, you still do have Cruz to open up that door, maybe and just shoot through it with the Odin that he has. Absolutely. They're pushing space. Ooh. Aiming as well exposed. Bash. One enemy remaining. Bam. NDG's Spike alone. down, attacker spawn. Well, let's see if he can find any value with this Sheriff. Yeah, he can. Looks around the other way. Paranoia right up into his face. And that's going to be that. Good control for Talon. แน่นอนจริ That ง round. Yeah, I mean that the Rubble play, or excuse me, the Mound play thwarted the top position บอคุ้ม for Jit Boys. TP's up on top of the box. อะไรอะ Yeah. That makes it pretty easy there to counter that little TP play from Borkum. Well identified, well read by Talon. And now looking to see if they can continue to string some defensive rounds together. That Odin has not left the hands of Cruz. Still looking to lay down that fire. And this time they're playing a little bit further. I was going to say they're playing a little bit further back. They weren't using the Cruz utility necessarily, but the Haunt set up to take Rubble control. So now you know, okay, they're definitely not coming A just yet. So that sends the reinforcements over. Yes, there is the pit อั there น as ติ well. มาจาก So น้องหมี nothing other than contact for Surf to play off of in there. I mean, they do have Prowlers to maybe, you know, flush out Surf. Right. Yeah. But no, they're bringing in just NDG to go for that very far away lurk. It's the classic 4-1 split here for Team Secret. Baby door opened up. Borkum now throws out the Paranoia. Jit Boys trying to escape. And actually does smoothly through the other side of this wall. อื Made ม out some utility and ถ่าย buys โค some ตร time เย here อะ as Jit มุมมัน Boys. เสียวเหลือเกิน Smokes are coming down. So this could เอ๊ะ be ว่าไงนะ either way. Counter ถ่าย smoke หน้า from เอ Jit เยอะมาก Boys. I ไม่ can งั้น see แค่ them ยึด cut ที่ the คืน baby door here, อืม making their way in. Has to clear that haunt. โอ้ยโกเนอร์มุมนี้จริงเหรอ Try to hold a crossfire ไม่มีที่หนี with นะ it ไม่มีบาร์แพด potentially. นะ Oh my god, yep. ดูเหมือนได้ยิน Gotta go through baby. Yeah. Cruz. 30 seconds. Team Secret really pressed to actually make some plays happen. They opened the door for a little bit of that, I guess, second guessing here. ไม่โดน Not going to take too much damage. Ban. Shut down by Jeremy. As the rest โห of ถ้า Team แบนได้ Secret ตัวหนึ่ง flood คือ right สบาย in. เลย Surf. มุมนี้ถ้าตัวแรกเด็ดไม่โดนนี่เรียบร้อย Getting the upper hand of that one. จบเลย Governor only has Oh my. the boom bot in hand, so he's not going to be able to do any kind of flashy things. No satchels to utilize. And this is going to be a very difficult retake for Talon. คารอน TF All going to get started by Jit Boys if he can, but Hey, NDG's Mia. got the tight little angle at the corner right now, and does not want to fight, especially with Governor falling. Just gonna have to save now. Yeah. It's the little things that Team Secret does, like opening that door breaks Cruz from being able to hold that spam towards Baby Door and gives them the opportunity to go in there. And Talon just trying to take, contact plays. Okay, well, Is that's that one. really trying to stab him? I think he was just trying to bait him out for his teammates. Player Yeah. They are going to get him in the end, and that's fine. But the money's bad for Team Secret, so I'm a little surprised they went hunting. ถ้าเราแพ้ 2-0 แต่ RQ ก็แพ้เหมือนกัน ทารอนก็ Jeremy's จะได้ gonna เข้า grab a ใช่ไหม judge คะ with the พี่เอ๋ย showstopper, ได้ so เข้าครับ maybe just try to bust in through B. ยืนยันจากผู้มากประสบการณ์ Or C. Judge can be good on C too, but yeah, I mean, this is just very well handled by Team Secret. Working the map nicely, winning battles, winning their 1v1s, setting up themselves for a pretty clean round. Now you've got huge ults. Jesse Bash Clear. get another Nightfall. And that Game is so 0 good, kill eh? on Fade on this map has not phased him at all. He has come back with a vengeance. Oh, yeah. Speaking of 0 kills, I don't think we've seen a kill from Cruz with the Odin. He has 1 kill, but I think that was just on the pistol or something. There. I can't remember one with the Odin, yeah. Yeah, right? It's just been a lot of suppressive fire here, just to kind of, herd, shepherd TS around the map, but TS has been pretty good at not taking any damage from what it looks like from that Odin spam. They're wise. They're wise to it for sure. Yeah. Just trying to find value is Cruz. But they're leaning in towards A still. But it's actually more of a C hit. Yeah, you've got 2 players there. And all the Wait. pressure now
looking like it's going to be on Surf and Ban. Let's see what they can do. โอ้โหโดนนันติ Oh, they're going to หลบ die. ได้หลบได้หลบได้ Oh, Jeremy's bringing in เอาวงแตกเลยทีนี้ with the rocket. อันตราย Back away อัน smartly, ตราย not wanting to fight against that. Envy very far away. อุ้ย Oh, สวนจัดเอ้า Sorry, that's not an O. Surf นึก gets ว่าจะ the ได้ยิงฟรี refrag แล้ว quite จังหวะ quickly ที่เขายิงแล้ว งง แลนดิ้งมาหาเรา งง there. จริงๆมันเป็นสูตรหรือเปล่าเมื่อกี้ Taken เหมือน aback พุ่ง by that อะ นั่น play. น่ะดี I am too. เป็นสูตรพลิกแบบใหม่ เหมือนอารมณ์แบบ bad pack อะแต่เมื่อกี้พุ่งมายิง Just happened. แล้วนั่งอยู่กับ Thought ที่ that นะ maybe จ he ริง was on the smoke for โอ้โห sure, and ช็อต then เมื่อกี้ the เสียดาย 180 is just marvelous. Anyways, lots more bodies here for Talon to throw out in this retake. Jet Boys now with the paranoia to get things started with. That does get the blind on to Borkum. NDG coming around right now for the post. They come right out. Bit โอ้ by ดิ bit. อุ้ย And it's actually working out somewhat here as Governor falls down. Hại Cannot lạ. go for the full Oh. defuse as Jesse น้า Bash เอา with เลือ a ดเหลือหนึ่ง single ไม่ ace ก็ เหลือหนึ่ง in hand with the ยิงยังไง newcomer. ให้เลือดเหลือหนึ่งวะ Clutches มัน the round for Team Secret. กระ I สุน mean, มัน just ด้านนัดหนึ่งเหรอ tremendous discipline here from Team Secret on Mound. แล้วเจสเอาจัดเลยว่ะ Never over peaking an angle, just taking a couple shots, backing off, taking a couple shots, backing off. Yeah, you get the Yeah. space cleared. Disgusting. เมื่อกี้ถ้าแบนแบบว่าเดินหน่อย And, นะ and there's a numbers advantage ดูเรื่อง for Talon. Oh, the Haunt got the spot as well, but didn't really matter too much. I mean, they were just holding that angle. And Team Secret is just so fearsome on this map right now. There is The Black no Secret ชนะ pause. แล้วนะเจสมาตื่นแบบ They นี้ took control of Sunset. They're right back in it. Yeah. Talon stunted on the plays that they were kind of hoping for. Did look as well though that with the smokes that they kind of had, didn't really help the post plan from what it looked like. No. Yeah. There were still the angles off a mound, right? Yeah, Like, yeah. and That was their Viper surf because Envy got caught early. Yep. And it makes it so tough. I mean, if you're not winning that battle against Governor there, against Envy, that's so tough. Yeah. It's and then again, but Team Secret plays it so well in that mound angle. Like again, some players will just like hold that angle and just spray down, right? And just try to go for value, but instead they just keep peeking. Yeah, yeah. And that's what makes them so good is, Team Secret's fundamentals are very, very good. It's locked and loaded. Bring them down. Now it's a eco for Talon. Just seeing if they can scrape something together here. Tie the scoreline up. You do have a showstopper for Governor. There. He is solo holding C long here, so Yeah, wants to threaten with the ultimate just in case, and maybe จริงตอนนั้นพอได้ Santos, ได้ just เห็น a ว่า getaway. Yeah, and you never know, like, they try to overstack that angle or something, and you get like Did he a, spot him? oh He my did. god. He's trying to run away, but โอ้โห ยากจัด no. That's gonna haunt him ไป for ถ้าไป days มุม as he ขวา tries แล้ว to reposition. กลับยาก Governor gets caught by Borkum as well. Nano swarm by Ban to delay things, but he's alone on the site. Now Jet Boys is gonna be doubling up with him, but they know something's up. They can always just back away now that they've picked up 2 players of Talon. Oh, this is Van and Jip Boys. Gonna have to go huge if this is gonna be an A hit. I mean, it could be a pivot towards B, to be honest. That's kind of what I'm sensing that Team Secret would like to do. They're just looking to see if anybody's gonna get a little over aggressive off this lack of information that Talon has, but instead they're mostly planting their feet. Surf looking to try to re-aggress his angle. Borkum's got it red. Yeah. Here. Patience is key in this situation. Jet Boys conversion. Oh, อุ้ย could not กดไม่ pin ลง down Envy in that point. It's all down to Ban. It's good for the first. That drops in on the spike. Tries to reposition right now as that smoke. So still, โอ้ at มัน least ยิงตาม separating เสียง 2 โคตรแม่น players. อะ Team Secret not gonna happen this เสียง time. ปืนลั่นปุ๊บทะลุสโมกโด They're น so good, man. They're so disciplined right now. Yeah. Not giving up anything. Just waiting. There. Just seeing if they can find those moments when Talon eventually starts trying to make a move. Because there's ตีอัน so ตี much ครับ time ticking down. Of course, that pick on a cruise is nice. คราว Governor นี้ Seconds left. didn't read that Borkum was going to be over on that angle. Spike down. Huge A. stuff. Huge. May kalaban dyan. Nakalaban na. Alright, I was เสียง trying to- อะไรอะ I know. I was waiting for you to Oh, translate. okay. No, I was just saying like เสีย there ง was an น่ารัก enemy จัง there. นั้น Ah, เจ okay. ส Yeah. เสียงเป็นน้องเจส I just like look over you. I'm like, Yeah, no. We weren't saying anything หื spicy. มถ้าปาระเบิดเช็คนะ answer, I please. There. วาร์ปออก You could have lied. It just like made something up. Oh, that's true. But I mean, we also had like Filipino viewers. They would call me out. Yeah, they would have. They would call me out. Yeah.
Yeah. All right. I'm sorry to disappoint Yeah, sorry. you. Yeah, sorry. Yeah, sorry you were being honest. Like, God. Okay. Well, you have a lot of ults for Talon. True. It kind of feels like it has to be this round if they're going to change the momentum, get their money back into a decent spot. You know, you've got everything in the kitchen sink to use. Envy's one away from his pit, though, as well. So, you know, you kind of want to see if you can test these orbs a little bit. I mean, look where the nanos are, the alarm bot at A, right next to this orb. The thing is, Cruz throwing out the ไวเปอร์พิษ prowler ดอก like นี้ that. ช่วย They เพื่อน figured ไม่ได้ out where he was kind of positioning his Odin. โอ้เซิร์ฟ All right, so they're going to be a bit aware of it. แล้วน้า Anyways, เจ็บ great catch from Surf here. โอ้โห He's แล้ว gonna ปื be นใหญ่ the first pick. มันลำบาก Lockdown used 30 by seconds Ban. left. Spike should still get planted here, though. Borkum now hearing the reposition from Governor. That being said, though, 20 seconds. Borkum, does he have an ultimate? No, they're going to be playing him for the A side. Okay. There's going to be this fight. Jeremy backs away. Ball makes it difficult ต้องรีบ for him. ทำ He โบ gets กุ้ม picked ช้า off. จัด Now these are โบกุ้ม shoots ช้าจัด through ตอน the เนี้ย Viper's pit. Borkum having to วาร์ปมาเลย resist วาร์ป from ไป the เลย shadows. Regroup with Envy here. As Envy uses every single bit of advantage the smoke gives him. รู้ตำแหน่งบล็อก Himself พุ่มแล้ว into ด้วย the corner right now. Good position of Talon. One opens up the door. There's push out. Envy playing around the corner here. Spots out two. เอ้า Only gets โอ้โห one, and that's gonna บอย be ไวมากอะ มาก Talon ที่ with บอลโหด the จัด Oh, man. I mean, this is a really good idea from Team Secret. Just wait out that lockdown, then immediately place your Viper's Pit. It's just they lose a bunch of battles on the fringes of the เดี๋ยวนะ Viper's เมื่อ Pit กี้ to แบนที่ start. อันติไปปะ Yeah. ห Then รือ they ว่า just ดีจี flood in, and they can start taking some pretty favorable ได้มาอีก fights. 3 จุด Surf with a huge one on NDG. NDG's Ben. been having a little bit of a tough time lurking around the map on that Killjoy. That's Wait, a Surf. that's a nice find for Surf. Oh, yeah. Took a page out of Devi's book and went fishing. Caught a big one. เซิร์ฟ But จับไป now you got 13 still the นี่ถ้าบุก showstopper in the ถ้ากัน Nightfall. ได้สักโค พุ่ง มัน มา สวยแล้ว ซึ่ง เลย มา You กำลัง have to สด invest a lot in that round. Just ถ้า the กันได้สัก lockdown, you 6 got อ่ะ the win. That's huge. I mean, that keeps your ก็ ult เข้า cycle ทุนนะ very much in your favor. ร้อนๆหนาวๆ Team Secret also has Nightfall and a lockdown of their own, but การสัก 7กำลัง goodness, จะ you เกือบ really ยิ้ม needed เลย that win. ยิ้มมียิ้มมุม That ปาก keeps your economy stable as well. And now it's Team Secret's economy, who's a little bit in the dumpster. Yeah. Governor's just so confident with how he just, swings in and out Yeah, and how of often angles here. do you see a Raze just hold Mound like by themselves? You know, I mean, that's a lot of confidence they have in him. Oh yeah. แต่ปัญหาคือถ้า Right? ถ้ารอนจะบุก It ไม่ค่อย allows Talon to get so much ไม่ค่อย more เข้า control on B as well as A. Yes. And that's a read There. on the way Team Secret usually likes to play this map. They're a team that'll play for Rebel control and then shift over to B, shift over to A. We've seen มา it ต้อง a สัก lot 8 ครับ already in หลบ this เคิร์ด half, เนาะ so ไอ้ฟู it's a good read. And now you've got Surf coming over, give a little bit of assistance. I think, Team Secret's starting to feel like, okay, we can't let Governor just hold a site by himself for free. It's a little bit too much given over to Talon. Yeah. See if we can punish it, maybe. We'll see. But now they're changing direction again with how far that Envy's gotten over there. Governor. Okay, he's gonna get ควร hit ตี by ฝั่งนั้น the ultimate right Ui, then and there, hu. so he's Ui. not gonna be using his ขาแข็งเลยทีเนี้ย โอ้โหไม่ นี่ ให้ ไง เฟกไง นี่ไง That is just นี่ sickening. คู่แข็ง เพิ่งอ่าน Now, ขาดตอน Borkum นี้ opens up the site. Ui, Has to ประ go ตู to ประ that ตู B แตกประตู right แตก now, จิบบอย and he just jumps เฮ้ย into it. หลอก This is going horribly wrong for อ่าน Team อุ้ย Secret. อุ้ยจิบบอยโคตรเก่ง NDG เลย tries to go for the wraparound, not gonna Lead work layer out this book. time. 12 seconds bash, trying to go Bump. cross Man, lead. up. That spike's right in front of his face, and Shut Cruz throws it แล้ว out. เจ็ดยังไง โอเค โอ้โห Against the valley. โอเค All right, there we go. จิบบอยอ่าน Now Talon อ่าน is มาตรงประตูเลยอ่ะ making รู้ it ว่าอาจ tricky for อาจ Team จะมาแบบ Secret to get a good ประตู read. แตก B อ่ะ You know, เชี่ย you feel like, I'd be low. something's going to I'd be happen at C missed. where they've got a trap set up for you, but it's actually just them โอ้ just คม putting enough pressure at C that Team Secret has to go to the other side of the map where the traps actually are. เอายืนอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเหรอ They're just players hidden in spots they are not ตอนแรก ready จะ for. วาร์ปไป That's ช่วย snappy, Jit boys. Preemptive spray there. ชนใครดี Yeah, ไม่มีใครชนกับกูเลย ไกลเกิน Yeah, ชนกันหน่อย right there with you. That's going to force the timeout of Secret. จิบบอยเก่งจัดเลยว่ะ They want to find more value ตั้ out งแต่ of this attacker's ตั้ง side. แต่ทีมอะไรนะ Yeah. จิบบอยอภิญญาเลยนะ Team Secret's really respecting a lot of this FW ult threats that we've been seeing here for FW Talon. They realize man. Ban's here, or excuse me, not Ban, but Governor backs away, tries to go around. But the thing is, these aren't really rotates that makes Talon freak out in that sense, right? They've just been holding their angles, and I think
Team Secret right now are getting a bit too much into their heads in terms of how they just kind of move around their own side of the map. Right. Oh, I'm right อุ้ย there with โค you. ตรดุหรือเปล่า I think it's โคตรดุ it's sort of funny to watch Team Secret on the โค้ช map. เขาแบบว่า because มี they're ภาษา all มื over อ the ด้วย place. ก็เลยแบบ Talon's ดู just kind ดู of vibing. Yeah. Like Surf will slide over if Governor gets pressured to help him. But เขาบอก otherwise, ไม่ต้อง they're สน just ยิงนะเจส you พอ know they're เอา just มัน trying to hold their angles, trying to hold their positioning, make it tough for Team Secret. Team Secret did a good job แกล้ addressing งนะ it เจ in ส the ได้ beginning, มาก but ที่สุด now kind นี่ of คือแผน second guessing themselves almost a little bit. Yeah. And now you can see there's a change from Talon where they're starting to put a little bit of Killjoy utility over onto C. Fast hit, โด rubble นเลือดเจ็บ control taken by Team Secret. เจ็บ It's a นิด backpedal เมื่อ from ไหร่ Talon. They don't เมื่อไหร่ like โก what เดอ they ร์มัน see จะ too ใช้ much อันตี pressure. Don't want to give anything over. Now you got ต้อง Jip ใช้ Boys ละ and Governor sitting there on the A เจ็ด site. ห้า And it just continues to be pressure. โอ้ยโอ้ยเจอร์มี่โดน Has นะ given up a จะ ton of เก็บ space. เก็บไว้ใช้บินห Look น้า at all the information that confirm. Talon has. They just got to โห hold แล้วได้ and อินโฟเยอะจัด wait อะเซิร์ฟ for this อะ timing on โค the ตร execute. เก่า Yeah, they could just slam in. รู้หมดแล้ว อุ้ย รู้หมดแล้วตอนเนี้ย รู้เลย หน้าเอหมดเลย Cruz ล้อม getting จับหมดแล้วตอนเนี้ย wall bang for days, and this is gonna โอ้ be ย มาดิ yeah, this Jip. is hurting. They're gonna try to cross in onto him. He's got the C's to เละ delay. พวกเลยเละ There it is, gets Lit. the fight own. นี่ไง And he's just gonna ยิงค้างไว้ again, ยิงค้างไว้กระ waste สุนเรา the เยอะ bullets. Actually, no. This is โอ้ยมันชักช้าดิแน่จริงเอดีจริงเปลี่ยนเป็นโอดินเนี่ย during เปลี่ยน all จริง of this rotation and โอเค Governor is not gonna fall to him. Maybe even if not สำคัญ just for จัด the extra ไม่ money, ให้ but วาง Surf didn't allow that. This is my site. ผู้กูเนอร์หันมาฟิกแบบว่าได้นี่คือเกือบตายแล้วเนี่ย Last round. เดี๋ยวยิงตูด It's so clean now from Yeah. Talon. ถ้าทะเลาะ They ได้ have ที่สาม completely เข้า addressed ไป their เอาไปเจอ problems. พี And ไห also ม the quick rotations here, knowing Not the today. economic situation, knowing that ถ้าได้ Team ถ้า Secret ช is นะ probably going to just have to press for whatever site they make contact เสียงน้อง at ทีม first. And even if they don't, you've got a gun advantage. เสียง You ดู can แบบ try ว่า to take, ไม่เข้ากันหน้าเลย try เมื่ to อกี้ take advantage of it. And Cruz looking for that ต่อย open. ไว้ครับอีกที Get it อีก back. ที เห ไม่ มือน ตัวไหน เหมือนอาเจนเมื่อกี้เสียง Showstopper น่ารัก for Governor. Lockdown Thing. for NDG. Could be an opportunity here to just throw the lockdown right outside of Mound. Yeah. In front of C. Take that site and then try to play for post plant. You're one away from a showstopper for โยก Jeremy เร็ว as ว่ะ well. So grab the orb, throw the lockdown. You know, it's going to be tough for Talon to clear it. Doable, but They are looking to prepare for it. They brought Jit Boys into this, so Yep. if we do see that double Oh. saddle Hey. paranoia นี่แหละ เอ้ยไม่ วัด จริง วัด ไง กันไปเลย to be used ไม่ as คิด วัด จะ กันไป ทำ เล อะ ยบอกเลยช็อต you เนี้ know ย response tool here from Talon, and they're actually bringing the Governor to the party as well. Team Secret just back โอ้โห away ไม่ from มี this อะไร one แย่ too. แล้วแย่แล้ว Oh, แย่แล้วแย่แล้ว Jeremy brings เอ้า it in, เฮ้ย backfires พลังแห่ง as โอดิน Cruz and Governor go จะรีวิวแบบว่า undetected. Cruz เปิด picks กู up ก็อยาก two, เปิด and บ้าง now อ่ะ Team Secret thought that they had it in the bag, actually blows up in ขออ their นุญาตเลย face. Envy now as อุ๊ he ยแล้ว comes into แบน this โอ้อารามบงอารามบอทอะไร still holding it. แม่ They ค่าหนึ่ง open มิ the นติ door. They're trying to look for him, but that wall is making it เอ้า 100 แม่ and then โอ้โห Bash ไม่ just น่า picks พ up ลาด the ช็อต kill. นี้ oh หมด my. เลย บ้านไว Oh, เปอร์ Indy, he อิ hears นมี่ all ได้ยิน this. หมดเลย Oh, the timing though. Nee, Governor I- just watching it. โอ้ Oh, คิด and บอย ปล่อยตัวไวครับผม Now Vash alone by himself, the lockdown นะ destroyed. Positioning. Do they know Nah. he's going to be somewhere on Hey, track nah. right now? อย่าบอก Are นะ they looking towards street? ไม่ยิงใช่ไหม Vash. He's at the smoke. He's just going to play full control. โอ้ นี่ เป็นแบบว่าตัดภาพไม่ให้เราเห็น ไม่ นี่ให้ได้ลุ้นให้ได้ลุ้น เพื่อนไปเคลียร์ตรงนู้นแล้ว เลยรู้ หันมาจ้าเอ๋ He's got those ninja senses. ดีแล้วเขาปิดออร่าให้เราลุ้นด้วยเมื่อกี้ What a half. Oh yeah, I was about to say the same thing. เอาวะ เจ็ด ถือ ห้า ว่ากันดี ขึ้นนำอีกทีสำหรับค พี่ รึ่ง ด่านนี้ แร มัน ก ด่านนี้มันบุกมากเลยนะพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยไม่เจิมหน่อยเหรอ ต่อ7ได้7ว่ะ คิตตี้จะหมดแล้ว4 ชั่วโมงใช่ไหม And Team Secret's not ready for it, at least here in Lotus. Right. Right, exactly. So น้ำอร่อย เยี่ยม กินน้ำอะไรวะ
แล้วทำไมถึงเรียกเจสซี่ว่าน้าอายุ34เลยเรียกน้าหน่อย Jesse Vash คือถ้าผมเล่นกับหลานผมก็20อะตอนเนี้ย maneuver his chess pieces. Go for that checkmate. Be fair, Talon has been pretty เจส good ซี่ on คืออายุ their 34 ปีนะ attacking ยิง side อย่างกับ in ยิง their เด็ก previous 18หัว slow แตก But sometimes that was with a neon. Fair enough. ในวงการวาโลจะมีนาเจส To กับ be นาเอง fair, it doesn't really นาเอง matter too much. Yeah, นา yeah. เจ On ส the comps 34 in this map. I mean, that was also with Van on the chamber, so Right. yeah. But he's been pretty good, honestly. I was again thinking about how his impact has gotten, you know, with the more defensive sentinels here. But so far, it's been still pretty good. Was that a tag onto Governor? He's down to นา 34 เจสไม่ already. ไหวกับลุ That ง is ทีมเหรอ pretty good. ต้องรอดูครับ It'd be brutal to lose his pistol. You don't want to give Team Secret any hope of coming back, of course, but Yeah. Team Secret's been already won one pistol here in this map. Look at how forward Ban has placed his turret on B main. Just waiting for the smoke to come down. Yeah, this turret cleared at least by Governor, but he's so weak. Clear for NEG, trying to set up for Envy, but it's going to be a pullback from town. They don't like what they see. บาดเจ็บอ Too ยู่ much นะหน้า contact off the util. Weren't able to find the nano. Yeah. So now you got to wait this out and try a different direction. But I think that turret you เซิร์ฟ pointed out earlier did get cleared, or at least picked up, but that's going to One change way, ideas for Talon. Oh, Jeremy. Oh. They still have a paranoia, by the way. They're running for dear life here, though, so they do not want to go for that straight up just 5v2 fight. Talon now realizes this as they back away, immediately pull the trigger on this B site. C is going to be used by Vash as well as the Han. See, is anybody going to be on the Ui. site itself? Ủa, vô Gonna à? happen? Vô One sàm more site. now from here for NDG, and they got to Oh force this my 20 God. seconds. โอ้โหจบเลย And Talon, they've โยกมาบอม exhausted คิว all options. โยกมาบอม A lot เซ of นติเน all ลเป็นอะไรที่แบบ abilities right now. Governor ห้าม coming to the ทำ site right here, but they're all injured up. They're all tagged up. ห้ามท Can their aim เฮ้ย at least help them ำแต่มัน out? เข้าได้หมดเลย They still have enough เอา room. เข้าได้หมดเลย Envy Ow. and NDG ตายแล้ว splashing around the waterways here. Jeremy comes out as well. Cruz and ในส Jet โมก Boys เอาใส่สโมกก่อน pushing onto the smoke. Bash comes around the corner. Jet Boys is big. He's huge. Cruz 1v2, but Bash gets that refrag. นายอีกแล้ว Systematic retake here for Team Secret. I mean, just a brilliant Ui. setup on every side of the map. แล้วเมื่อไหร่นาเอฟจะลงแข่ง You บ้าง know, โอ้โห you're playing for ไม่มีภาพ contact on a rubble. You've got Jesse there with the C's on B. You've just got that Do classic Nakaไปก่อน Killjoy utility on C. Yeah. And you're just forcing Talon, trying to find a way through. And then when the time is running low, you've still got the snake bite. And the turret comes back up so you can get that extra help for NDG and Envy. Do their job very, very well set up by Team Secret. I mean, that is, even though it comes down to the last player, I love the way that they set that round up. That is so ผม tricky. ว่าซีเคตตัวนี้น้ำแม่งเหมือนเสาหลัก Really? Look at this force buy though. เป็นทุกอย่าง This is something I think we saw from Talon before as well, no? Sure. Yeah. All right. Did NDG get a whiff of it, though, as to why he's backing away quite a bunch here? There it is. Pull up the trigger here right now for Talon. NDG gets caught up, spots it out, but that's a snake bite. It actually stops Talon from coming in around bend. So they're going to just get caught here. That snake bite makes it easy for Jesse Bash to deal damage, and this is expensive for Talon as Band gets caught yeah by lah. Envy. No. That is just going to Pause be naด้วย money down the drain, down the bank. They get reset, and Team Secret's going to have a lot more to use here. Yeah, I don't mind it from Talon in a way, but it does not fool Team Secret. They were โอ้น้ากดไป on to trot. As 18 soon แล้วเหร as อ there กิน was ข้าวยัง anything going Yeah, on no at C, as soon as there was anybody trying to hit this site, there were players rotating in quickly. Ooh. Jesse almost paid the price. That second shot โอ้ is ดูน้าดิพี่ น้าเอา18แล้วอะ น้าเอาไม่หยุดเลย from Team Secret. วันนั้น0-17แล้วเก็บกดมั้ง The reactions are so good. The comms are great. Talon just trying to do anything they can. Threw the kitchen sink at him. That was thwarted. That was broken. Now you got to dig even deeper as you're going to be in an even further hole. Of course, there's just Guardian, 2 Spectres, a Stinger, and a Sheriff for Team Secret. So it's not too much of a stronger purchase in some ways. 2 Yeah. Sheriffs in there for Talon. So Oh, that Nanoswarm's not going to activate. Now it will, but they somehow managed to get through. Ah, yeah. All right. Oi. Ooh, okay. โอ้โห That
ทุกอย่างในการควบ That was คุม just kind ว่ะ of dirty. All right. You sound like you just got done eating a good meal. I mean, my eyes are full. Ah, fair. 'Cause it was so good. Like, Nanoswarm was eating up Governor alive, so on and so forth. All right, hold on. Last Serve. player standing. Sheriff's not going to get himself any picks there, fortunately. Van. Not this time. Not this time. Yeah, it's a consequence of, you know, going for the force buy. Doesn't quite pay off, and let's see what Team Secret can scrape together now. These Nanos staggered so nicely, Yeah. and it just like poor Governor tried to tuck in the corner, and he's just mauled, just chewed apart. Yeah. NDG just okay, yep. I was about to say that, oh, maybe Cruz actually got past all of that defenses, and then, oh yeah, I forgot. There was a turret right there on the box, so was not going to go undetected at all. Now, Jeremy, so pacey here. Again, love having Rebel control to Team Secret. Here's that Odin for Cruz again. He was able to hang on to it for most of that first half. Part of the reason they're able to claw back into things. This one, a little bit more difficult to get value on the attacker side. Sometimes, depends on who you are. I mean, Forsaken does a pretty good job with it, but grenade clears both nanos, wanted to be popped, but Yeah. just continued C aggression. I don't expect this to be a C hit. I think Team Secret kind of knows it too with this 2-1-2 split. Yeah. Just got to worry about Jesse. How are you going to keep him uncomfortable from throwing that C's in there? And he doesn't have the C's, so you don't have to worry about it. Yeah. Wouldn't be too bad though to re-hit that C, especially when they โอ้ heard โหมุม Nanos นี้ were นี่ fused and maybe broke the other เด็ก Nano ๆเล่น as กัน well, เลยนะ right, with the 18 ปี nade. อะไรรีเฟกน้าก็เอาด้วย Jeremy's just getting traced right now by Cruz, none hitting, backs away, and that's gonna make them a little bit hesitant. So yeah, C doesn't seem too bad here, but of course, there's the util that we see from Envy. Double satchel in, อุ้ย actually works in their favor. Envy now backing away smartly as he's gonna get overwhelmed. Ban as well. ครับ อ่ะ Nice little work onto หัก B main, and this หัก works ปุ๊บ hardly into the มา favor เฉย of โอเค Talon. Not losing a single player. Borkum just running. Actually picks up the spike. All right. What was that? ติดบอยมันโคตรสวยเลย I think กำลัง I ดู planted ส for มการ extra เจน money, though. TRQ That เลย was a good There you round go, for yeah. Talon. There you go. What was that? That was, yeah, I mean, the gun advantage helping out down there, but the เฮ้ย shots พี่เอฟ were กินหมดเลยอยากกินพริก on แกง point. Just taking their time on Like this a one, kapow. really trying to feel the map out. That's a ridiculous shot from Governor. I thought he was dead, but he wins that battle and able to hold the angle on C. How is that guy there? Good question. Oh, you have the showstopper. One away from it is Jeremy. He's got that op. Yeah. Gonna hold down that B angle. Saw this earlier with Laz. He's got some support from Envy. Slowly picking it up. They know something's up. I love how Cruz is just Hey. bringing in the Odin.อะไรวะน่ะ He actually tags ยิ้ม Jeremy ยิ้ม down. ดูเจอร์มี่ He knows. ยิ้ม The fact that they cleared that prowler with a gun, you know, with an assault rifle. Yeah. ถ้ามัน led มา them อี to กรอบ believe นี่ that that was a แตก bad มัน switch ถึงยิง attempt. ได้ตลอดเวลา Good out for Jeremy. This doesn't เอา take จริง any ถ้าโดนอย่าง damage. นี้นี่คือแบบ May have had an เซ็งแล้วอะ opportunity with that op, but อยู่ดีก็เสียเลือดฟ มั รี นยิ้มได้ไงอ่ะ Oh. That ยิ้ม forced ได้ NDG เส to ม pick อ up- แหละถ้า pick- รู้ว่า pick พี่เอ๋ย back ดู the, อยู่มันผมหัว item โอ้โห there. Alarm bot, I mean. นี่ไง Oh, NDG. You know what? You've been coming into my site like thrice in a row now. Not this time. And I think we have a metric of อยากดู how แม many ป times 3 Governor ครับ has been like swatted away, right? When he throws out that showstopper, NDKs comes it in to the site. NDG NDG's จัง the หวะ boss, มัน and แบบ he picks up the 4K. yeah, there was a lockdown in แม่ง Bands. NDG เล่น Back pocket, โอ้ but โห he never ใส่ opted โค to ตรดีวันนี้ pull it out. Instead, that cost them a expensive round for Talon. ให้ดูต่อ Looks like they're going to try to invest in another Odin. That is dumb. Just unfair. Oh my god, Yeah. NDG. And yeah, other player there. Easy money, and NDG now getting some smiles out of him. Some big rounds. อาจ Talon จะ going to ต้อง have to invest another timeout. หนี EDG ว่ะ They're out of them. And they're going to have to be in cruise control. And EDG Ross is NDG. letting them know. Oh yeah. ดีจีเป็นคนละลีกกัน ถ้าพวกมึงทุกคนทำได้ And awe at กู how จะเลิกว่า anim- ว่าฟูเรียนอ่ะ animated ดีกว่า Ross is. เข้าใจไหม Probably one of my
favorite coaches just to listen to. He's ออก got ไปยิง energy, ให้หมด that's for Oh sure. yeah, ไปย้ำ I wish I MVP had- อีกรอบ Deep energy I think you do. sometimes. ยังย้ำอีกเหรอ Plenty of times. Yeah. Anyways, this It gets a little warm on stage sometimes, and I start to like the heat drains me a bit. But yeah. This game though has been energizing so far. yes, Look at how close this has been after 18 rounds. It's 8-9 right now. Similar to what we've โค้ช seen ทารอน in เขา Sunset. พูดดีแค่หน้า These ดุ two teams เฉย just not really letting it up at all. and look at this ult cycle for Team Secret, man. They're one away from the Viper's Pit, one away from Oh, the yeah. Showstopper. This is so scary for Talon. You do have the lockdown, but you got to get comfortable enough to use it. They're trying to trace each other back Oh my with God. the Odins. Yeah, just the Odin duels, the Odin jousting, ๆต้องมียืน Who's หน้า got เอ the ได้หร better อ line? ye old Odin jousting. แต่ในเจ Jesse นมีอัน just ติ waiting, just waiting, with Oh. open arms with his nightfall. Oh my God, Bring them Yeah. down. this is so scary. If this is where Talon goes, On my. You should run. He's waiting for it กลับ though. มา A It's เจอ gonna be hitting NDT about 3 or 4 players. NDT Lockdown has everywhere been used as well. Trying to trace back with the Odin if they can. Not gonna happen here. And now About Borgum's just gonna back away for the meantime. No one pressing up onto B main. Because of โอ้ that จังหวะ ultimate from the ไน kill ท์แม charge ร์เท from คเต็ม Band, เมื่อกี้ that's gonna open up the site. ถ้าแม่งพังหมด Spike's ตัว gonna be มา finding นี่ the left side of the โอ้เป็น site เรื่อง here. เออ เสี่ยว For the มาก moment, that means that at least Talon, if they play that post plant, they can play a bit of more angles than by default. Okay. and they're Give me a trying pick. to shut down any lockdown angles. Yeah. They're trying to push these spaces. Poison's off. Smoke's going down. Here's the first contact. He unleashes hell, and here comes Team Secret. มุม You ไม่ gotta be มุ prepared ม for น่า it กลัว as มาก that เสือเมื่อ lockdown กี้ is already in the faces of Talon. Pushes them all the way back outside the site as well. Now, อย่าบอกนะ Jig Boys, gonna be going ติดนะ for เนี่ย from the อย่า shadow บอก like นะ this. Governor as well, staying onto the side. Jig Boys, ติดบอยก็โดนด้วย no way! Now, it's all up to Ban. Defuse coming right in. Oh! The stop. เฮ้ย It's halved, it's halved. เฮ้ย Someone's gonna have to go for the deep. โอ้ Ban โอ้ with the ace! Did he have a name? รีแลกซ์รีแล Or กซ์ something to stop them, so they ไอ้ had เหี้ย to คน push ลุ him? กช็อตนี้ แพนด้วยเดือด คนลุก Unbelievable. จัดคืออะไรอ่ะ Absolutely unbelievable. โอ้โห How does that ไม่ happen? หรอกเดี๋ยวกลัวให้เพื่อน วิ่งช็อตนี้ไม่ไหวช็อต This นี้ is เวอร์มาก just brilliant. Last player I mean, I standing. thought this was Team Secret's round. They do so many มา right เจนแก things. ทำเชี่ยเลยวะ But there was just คน enough นี้หน้า time ที่ to ต้อง come ทำแม่งเยอะจัด popping อะ around the ต้องยิง corner with ตัว the- กู้ให้ the ตายด้วยประ shorty, เด็น but Enemy remaining. doesn't really connect แค่นี้ก็ much. ชนะแล้วแต่แบบแม่งได้ A เอ little ท bit ถือ too ว่า far. โหดมาก Oh me, oh my. And it's Wow, halved that already just back to ganood the ang weed lockdown fun- too fun. because of that play. That Chill. was insane. Oh, Jeremy. Rocking the hard place here. It's got to have to back away for the moment. Bomb buddy. เฮียกำลัง They ใจ caught มา him เลย still lacking on Rubble. There's no time to actually just dissect what happened here because now Talon knocking on the door on B. อุ้ยรู้ปะเนี่ย Jesse throws out the Prowler. No contact right now. So maybe something. Full confidence from Ben. Destroys a turret. Now we get a bit of breathing space. ผมยุ่งกับมัน Oh, NDT well. อ่ะ I mean, they just got lined up for Ban a few times. Gave him some easy ones. Ooh, nice tags for Jeremy with that Guardian. Gotta love that high penetration. Oh, hell yeah. ขยันเข้าไปพังของ When the game first came out, that's all I used. Then they had to go and nerf it on me. Poison orb emitted. Oh, here it is. It's Check straight pa. up into the Check pa, site, check pa. though. The prowl of the อีรถไม่เห็น โอ้โหไม่เช็คดิรออะไรอ่ะ gorgeous time right about Oh, now, look. but no. เฮ้ย Actually gets spotted out. Still somehow manages to pick up the first kill. What? โอ้โหเจเรมี To the Jeremy Borgum tandem. ปืนนี้แม่งหืม What am I watching? These punishes. What are these rounds, dude? Envy doesn't get spotted up until the boom bot comes back. Yeah. He doesn't get any kills because of the smoke. He got one, He got one, sure. but he could have gotten more. It felt like it Yeah. was, and then they just swarm in. I mean, it's a brilliant position. Oh, okay. Oh, the showstopper there, One and then enemy it's remaining. just a สูสีจัดเลยว่ะ massacre. I Oh mean- my god. That probably made Talon panic too. The Oh, for sure. not scanning out Jeremy, or excuse me, Envy. Governor now hiding behind a wall as he pushes right out.
wants to go for the Good back on punish me. here. Throws out the nade and Jeremy backs away. This is 3 players of Team Secret right now. Talon wants to go for that fight. Both Jet Boys and Governor getting those information with the jump spots. They might have to smartly back away from this one. Well, it's only one sheriff. Otherwise, it's Talon Classics. Oh yeah. That's not ideal for sure. Envy there. Oh, Envy got อุ้ย โอ้ย forward. อ้าว มีให้เห็นมีให้เห็น Headshot, aim punch, threw him off, and Ban was able to get the best of him. So that's a nice win for the side of Talon. They're not going to be able to pick that gun up. Jesse's already there to make sure of that, but you'll take what you can get. Yeah. Who knows? I mean, you find another kill, you can get Surf and Orb, you could put a Viper's Pit down and make this a very winnable round, frankly. Poor Talon. Ban's close to that lockdown. Like you mentioned earlier, he got right back into it after that ace. That's insane. 30 seconds left. Now, with the separation of the smoke that we see from the Viper wall, right? This is still good because NDG's alone by himself. Gonna have to do a lot just to kind of fend them off if he could. เอ้า Ban เอ้า still เฮ้ย hot and heavy. เอ้า What? อ้าว Sheriff อีก coming แล้ว around the corner here. เอ้าแล้วข้างหลังก็ตาย Colat ไม่ through ก็ the wall as well. เกิดอะไรขึ้น So Envy at this point now gonna start to just defuse that spike. Jesse Bash holding แต่เขา as จุ่ม much as จริง he นะ can. ดิเขาจุ่มจริง Just อ้าว going straight for the โอ้ defuse. What is happening with these rounds? เสียดาย Everything ทำดี เรานี่ แล้ว มันอะไร just กันวะ keeps เนี่ย happening again and again and again. What is going on today? It's been wild, dude. Oh, it's just my. been ไม่มีใครหลังกองจิตบอยเหรอ insane. Just โค when ตร you สวย think เลย that Talon's gonna rip a Thrifty away and Oh just yeah. turn this into a very close เสียอัน match ติด้วย again. คิวจอย I mean, that's great from Jesse. โอ้เซิร์ฟ Then Jesse gets a little แต่ bit ตายคนแรก whiffy, but ของจิต doesn't matter. โคตรสวยอ่ะ Yeah. All you need to do is hold, and then Easy. He He's knows not even it, dude. believing what just hey, happened. he knows that he probably thought after he whiffed those shots, he's like, oh, I beefed it. This round's over. We lost. Oh yeah. And then they just held it and won. Big commitment again on utility here from Team Secret. Throws everything just so that Rubble's going to be clear for a matter of seconds. But now, dust settles. Bit of calm right now. Jet Boys really want to rip this paranoia into play, but no one's biting it, at least from Talon's side. NDG. Could be a fight there between the two Sentinels. There it is. Nice paranoia as he catches onto Governor. Can't really get the kill as Borkham plays a bit of hide and seek. โอ้ยสวย Great haunt สวยจัด coming in as well from Surf. Cruz as Surf picks up 2. Insanity there. Jesse watching the ส door แกนสวย for เฮ้ย one. The double swing, Sorry. triple อืม swing. นะ From นึกว่าจะ Talon. ลั่น แย่ อีก แย่ผม Take แย่ him จัง down. All down to Envy and NDG and a pit to have to deal with. Not going to be easy. Oh, Governor's like, nah, I'm not messing with this at all. Backs away. Snakebite not going to get any kills whatsoever. As Envy gets closer and closer into บ้อง contact. หูไปที Does fall. บ้องหูตัว NDG ไหม gets that information. Backs away here. บ้องหูตัว Now เอ tries to อ find บ้อง โอ้ หู โห That was only 5 seconds ago. This Liberation is ไม่ นะ เวลาเอฟมันไวกว่าวะ And he falls 10 to 11. Talon not giving any leeway right now to Team Secret. เขาเรียกว่า เน็ต พี แร ดิ ง ก เหรอ So little room for error for anybody. Yeah, Borkham ใช่เหรอ เออ tried to do what he could ปล่อยแป๊ to บ buy time Ah, and get let's some go, kills yeah. behind Rubble, but because Cool. Surf Surf. deals with Jeremy, โอ้เซิร์ฟยิงโคตรเดือด he just swings right over and takes out Borkham. I mean, that's crazy good stuff from Surf. And then Pitt's down and just trying to walk into it, trying to find him, but Talon had taken unexpected angles inside of that pit. Made it too difficult for Team Secret, who's now lost their economy. They're down to Sheriffs and just one Hero Vandal for Jeremy. Oh, this push out, shut right Huh? down by Governor. Yeah. โคเนอร์ Borkham wanting to go for that Oh. fight. Jesse Nice. Bash brings in the pain แหลม for มา the หน่อยนี่แหลม Vandal. มาหน่อย Envy gets that fight against โอ้ Bad. เขาสู้กันยับๆเลยอะ Yes. My redemption, my revenge arc. With the sheriff in hand, Jesse Bash Oi. hitting down to the wall. Now dropped down by Surf. เฮ้ย Borkham tries to มันเห็น escape. อุ้ย Does he โด go น for เฮ้ the ย Vandal? ส Yes, วย he does. Envy's also Blow it low. up. In terms of HP, Talon has the advantage, but positioning 11 เท่า might be a bit too far for มี now. ตังค์เล่นอยู่สบาย See what Envy wants to do. I was But curious how if he was long? going to keep pushing, but he just tucked himself in next to Rubble. He's going to wait this out. So for Talon, it's a call to just hold A, hold C, and if they go B, well, then we'll try to crunch them from those angles. I think Yeah. this is probably about the best พี่ you ว่า can เหลือ do สอง here. คนเขาจะพูดภาษาไทยหรือ No ภาษา guns อังกฤษ available like Thai. you're talking about for Envy. Thai You đi. have to ๆไอ้100% wrap all the way through ยัง spawn. ก็ไทย Maybe. Not a bad idea. Yeah, I thought he might just go for it, just based on the situation. Now he is. Yeah, เชื่อ especially ไม่ as กลัว they ตู hear แต the ก spike แม่งพีก being ออกมาเลย Spike planted. planted right now on that B site.
He's going to be able to pick up a rifle here, so pretty good as น่าโยนปืนทิ้งเหมือนกันนะ to come closer. Just gotta shoot him in the head. True. Easy. โอ้โห Valorant. ไม่ดีว่ะ Smoke coming up ตำแหน่งไม่ for ดี both Envy as ต้อง well as Borkham here, but obviously เอาสั does กทาง not อะ cut off that positioning as Envy gets caught. Nice smoke right now from Jit Boys. อ้าว ทำ ยัง มิ่ง ไง สุดพอดี Other than just to push right out. เอ๊ะ สวย Did have a little bit of that wall maybe, but Jit เอาว่ะ Boys พี่น้ gets อง the คนไท wall ย back, so that's going to be a quick little trade here for Talon, equalizing 11 to 11. Okay. ไม่ Crucial round คือมันไม่ดีจ for both ริง teams right now. ๆ คือมัน Van มัน gonna ต้อง grab วาง an เป้าหลาย operator. ทางนึกออกปะ Looks like แต่เมื่อกี้คือทามมิ่งดี หันมาเช็คเจอพอดี มันไม่มีใครช่วยคอเลยนะ ใช่ Yeah, he loves this map, man. He is, doesn't matter what agent he's playing. He's got great เมื่อกี้ reads. กลับกันถ้าเล็งทางซ้ายก่อนเขาหายิงแล้วฟรีโดนยิง And ฟรี I can't even imagine what it's like being in that coach's booth right now. Oh yeah. This is so nerve-wracking for Talon. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Oh, they did not Just take a pen the tie operator. up to him. Just gonna grab an Odin. Jeremy risking his life just to นี่ get เสียว that จัด full charge. this round It's a good ult. for next map It is. Yeah. It's pretty good. I've heard good things. เอากูไปหาเลย เอา Ooh, very early on how he used that showstopper, thinking that maybe someone was exiting แต่ outside. เขาก็มีโชว์ต็อปเปอร์เหมือนกัน And now Jeremy on his own as well. Who's here? อุ้ย Who's ยังไงดี hungry? เออ สวย ข จั อง ง เออ สวยจัง Damn good. Picks up the 2K already. Jesse Bash stops him dead in their tracks. No spike ไปเอา on นะ it เจ๊ just ดิ yet. จิบอยทำมิ่งดีมากอ่ะ Talon has the numbers เพื่อน advantage, ยิงตกใจ but do lose a little bit of that map control. Opens the doorway. Envy now coming around Oh. into the site itself. Oi, Does not know together. that Go Jet Boys together. has Ey, sวย on spawn. So Jesse Bash might get flanked Okay, around, but he'sรู้ looking to แล้ว flank ว่า himself. แตกมา 2 versus ตูแตก 3. And now Talon so close into pushing us into match point. ตูแตกหนึ่งอะเปอร์เคลียร์ Last player. โหดิน โอ ด้วย เคlast guy ตูแตก สวยจัด เรียบ โอ้ ร้อย ยขอยิงเดียว ไปเกม 3 ไป One more round to go. Match Phenomenal point. stuff. Just getting onto the site. Yeah, the showstopper doesn't connect on anyone. Doesn't matter. Jeremy there just can't see anybody. Governor had been hiding himself in the ทำมิ่งโคตร smoke. ดีเลยกูได้วันนี้ Found a great time. As soon as he heard that second satchel, that's when he steps out because he knows he's got the opportunity. But it's very unlikely that his opponent's going to be able to react in ตัว time. ตัวแฟก So a timeout for Team Secret. They got to at least get one to push overtime. And we'll ขอ see อีก if ราว they เดียวเท่า get นั้น there, but เรา Talon, ก็จะได้ไปเกมที่ they're 3 เข้าใจ pretty ไหม much in the driver's seat อย่าให้พูดเยอะ these เหนื่อย last couple of rounds. I mean, ever since that sneaky defuse, Yeah, they haven't had many problems. they've woken up. One more round to go here. Last time out, as we do see from Team Secret, calls not really working too much in their favor at this point. They really want to disrupt that push that we see from Talon, especially now that they kind of know that, oh, once they start planting that spike, they know that they kind of like to go somewhere in front of the side, somewhere at the back. So อย่าง they น้อย can เอาการันตี maybe เข้ารอบ lurk. มาก่อน Talon's just so quick to react. Yeah. And it's really tough when you're Course trying to he could. disrupt their plans. ไม่รู้ว่าหน้าเด็กอยู่ They just shut you down too. Oh yeah. It's been tricky. Talon's really got a good read on the timings that Do Team not Secret judge likes me. to use. So now อะไรอ่ะ you sort of look towards Team Secret to make a bit of a change, and I'm sure that's part of what Warbirds wanted to talk about. Either probably my guess here is play more for full retakes if they're gonna go B, and contest Rebel. That's great. I'm gonna seed it over this time, but nobody really wanted it. Too much util both ways. Yeah. Placing alarm bot. He just basically dumped everything. Yep. Ping out in the back of mound. They're a little wary. They might have seen the alarm bot. ผมว่ารอนี่แน่เลย รอไอ้ตัวเส้นขาว Orb to be grabbed. Nobody with an ult in reach, though. Yeah. And they've just been alone on C for the most part right now. And I think Talon realizes this, so they've been kind of just okay with, ไม่โดน pressuring him. รู้แต่ยิงไม่โดน He's gotten some still around, sure, but now at the later stages, hasn't gotten that same value. Right. It's been a lot of B and A for Talon. They didn't like getting just bullied. There's that alarm bot. There you go. They really wanted They to had to break use that. a boom bot. I know. They're so desperate to clear it. They finally had to go, well, let's use a boom bot to make sure it's safe. Right before that poison cloud goes down. ไฟนี่มี NDG อะ Still ดิ got the double satchel. Yep. Governor can throw out that paint shells to break the first nano swarm as well. Look at that second nano, though, right on the plant spot, but it's going to be cleared by the util. เฮ้ย So หรือว่า yeah. ย้ายว่าโยก okay. 30 seconds left. Dealt with the killjoy util for the most part. There's the turret on B, but ฉัน now หล they're อก rushing เธอ over นะ to try to play off this. I mean,
สวย This is actually looking pretty good for Talon right now. Wait, they're backing away again. Wait, wait. Okay, Cruz spotted right now by NDG. If he can get NDG here, this is the C side. No one's gonna be able to stop them from coming right in. อุ้ยเสียว โอ้ยครู Is somehow มาว่ะ GG ว่ะกูไปรับแม่แล้ว jumping in front of the แพรว face of โค Team ตร Secret with เจอ an กัน Oden. เดี๋ยวมา He gets another one. 4K for me, อันนี้ please. แม่งเลย Borka gets caught as well by พี่ทีมเอาให้ว่ะ4 ตัว โอ้ my god Odin สวยมาก full circle. Odin as เดี๋ยวมา Ajax แชท on the horizon. I mean, just โอดินทำเกมโซโล่ใช่เหรอ เนี่ยอุ้ยพี่ปืนมาโคตรเก่ง เมื่อกี้ผมเหมือนเซิร์ฟหันไปคุยกับอีกฝั่งอะ ไปรับแม่ ไปหายากัน Yeah.ป๊านี่เข้าเพย์ออฟแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เข้าแล้วครับ เข้าเพย์ออฟแล้วครับ
สาลายเหรอมาแล้วแชท ผ่าก็กลับมุมเฮียคอเป็นเฮียอะไรวะโอ้ยโทษลืม Oh เปิดไมค์ boy, guys. Lip it, man. Every moment just gets more and more heated between these two teams. We're going to know the last อารอนได้เข้ารอบแล้วเหรอพี่ series, Team Secret and Talon. Let's go over to our casters. ถ้า RQ 20 Gen What G อะ happens when it gets too heated? You go to the beach, and here we are on What? เป็น Breeze. ไปไม่ได้ What? Isn't that the opposite of what you would do if it gets heated? That's what I don't like โอ้โห going to the ด้านนี้ beach ทารอน when it's warm. I mean, Like that's Bria. the only thing I could do as someone from แต่ the ซีเคทก็โหด tropics. ด้วย Well, When it I'm gets too yeah, hot. I'm from. You want that beach breeze. Okay. Yeah, I'm yeah, yeah. Oh, I see. Yeah, That makes sense then. I'm from like, yeah, I'm from an area that has no beaches, so Okay. we have not snow. go the way I expected it to go. Yeah, no. When I'm warm, I'm just like, get me out, get me in the aircon. Oh yeah. Ooh, little contact there. Cruz taking the worst of it, just barely though. And now the Halls push from Jesse. Cruz. พอจับไปที่นาเจแล้วเสียวจริง Wait this one out, but yeah, I mean these teams have gone against each other a couple times on this map, so they know each other โอ้ถ้า relatively 1-2 well. ยิ่ง But ไม่มีครับต้อง that Yoru in there, like Lil was talking about on the desk, gonna have that extra layer of kind of confusion potentially Yeah. for Talon to utilize. Remember how Frost is Oh Vance, no. just our Hey. player that just โอ้ does โห everything. ปลายปืน You โผล่ can make that happen with the Euro. น้ำ That's มันไหล everything มาถึง with นี่ Jesse Vash, yep, picks up the kill. แล้วน้าแบบ Now Ban trying to trace him back. โตว่าเลอเกอร์นะ Governor gets a little bit too close for อุ้ย Governor. That is คุณ just ลูกวอนเนอร์อย่างคม beautiful ตัว adjustment 2 right now from Jit Boys. Snake bite in the perfect position. Two เอ๊ players ะ have secret remaining. เจเรมี่เดินมากูไม่รู้เรื่องอะไรเลย โดนกระสุนกูเนอร์เข้าไป แล้วแบนเอาหมด ยิงเชอร์ลีฟกันโหดเนาะ It's a nice play early from Jesse to get the advantage, Mark. but then Ban just claps right back. And then the hold at the door. Great readjustment here by Governor. เจเรมี่ To back สวย him จั up ด as well. Good protocols here. เจเรมี่ That's อยู่ a ข้างหลังบอก huge ทำไมจะไป opening งั้น pistol นะ round win for Talon, who managed to take Lotus despite losing both pistols. Not something that's very common that you get a map win and you drop both pistols, but no force buy from Team Secret, just the Sheriff. Otherwise, Marshall, Outlaw, couple Spectres, so looking to try to take advantage of those long-range battles you can find yourself with. สามารถแบบไปยืนหม่งไอ้เม็ดมะยมนี้ได้ไหม Have Ban with the Marshall holding down mid, but he gets อุ้ย overwhelmed. แย่ โอ้ ละ ยอยู่3 คนยิงทะลุไปเลยละกัน To actually activate that great ผมว่า crash เป็นบ่อย through. So what's going to happen bad. right now is Governor's going to be holding. He does spot that nobody actually went through on tunnel. น้ำมาอีก here. แล้วจะมีแท็บป่ะ Now sneaking up all the way through มีแท็บ the รอบนี้มี endway แท็บ of tunnel, of halls, excuse me. But he can't push any further because of that tripwire that we see from the Cypher. And now, it's a bit of a guessing game here as Vash is making a lot of noise. Could get the Ryle out right now from Talon. As you can see, the Secret is about to go for that push. Surf does know they're coming in onto the B site, but Wall makes him guessing where's going to be the first contact. Going to be dropping in a couple of seconds. Here's the fallback from one of the players, but 4 players of Team Secret have hunkered themselves down on this B เฮ้ย site. Cannot find Envy. กำลังคิดอยู่เลยว่า going from bad to worse มุ for ม Talon. มุมตรงเนี้ย 2 players coming in from B main. Have to enter the site, but it's going to be a left and right. Jit Boys gets the contact first. Great on the first. Ui, Orcam ding. actually gets sticked on ตะ the ลิง head. ตะแลงตะลัง Snake bite right in front of him, but they still have access onto the site itself. ฮะกระโดดเช็คอย่าง They งี้เหรอ start วอนเนอร์ using that spike. แบบชิวๆเหรอ Great use on เอ้า 2 these. Okay, hold เอ้ย on. ลูกซอง Governor's hitting some Ah. nasties. There it is. Loses bullets. Now has to bring out the Huh. classic. NDG has been the hopping classic player. 1 versus 1. Time has been bought. And Jeremy pins Cruz in the 1 versus โอ้โห 1. Unbelievable. ตบ I กัน mean, the ที่ way that ทำมา Team Secret just ใคร works the แพ้ map. แพ้อีโค Just coming right underneath Ban. No hope for him with just a Marshall there. That many classics bearing down. And then it's just right back over to the front of B. There's nothing Surf can do. He's stuck here, trying to wait, trying to buy a little bit of time, trying to survive. And then they can just start jumping up and down behind this wall with these classics, using those right clicks. Insanely well thought out from Team Secret. Yeah. I don't know our classics work like that. They do not. Anywho, very close use of Snake Bite plus the Shock Dart there too. Thinking either Governor was going to be close or there was going to be a trap wire there.
in any case, it works in their favor because it pushes them back. Envy finds Governor hiding in the middle of the pyramids. The catch-off is good for Jet Boys here. โดน Not going to work out. Jeremy finally gets shut. His ban is on Ban the khum. site. Cruz now helping out his teammate who's stuck. โอ้โห Horicum just makes a เพียงแค่ zesty กระโดด play. ช็อกดาบเท่านั้น Surf now alone. And he's going to be going up for the wraparound. He can circumvent the tripwires here, but I mean, you can see that already NDG's aware. This is so difficult for Surf. เอามาก็ได้นะ I mean, there's just almost no way going up against a Vandal. รดน้ำซีฟู้ดแทน Pigs it out, he knows. Yeah. I mean, he knows, but okay. I was about to say, no buts, No buts. no if, buts, or whatever comes after that. And? Yes, thank you. English is not my first language. I got you. Thank you, thank you, thank you. Well, it is going to be the op for Governor. Wow, even after the aim punch there, to be able to bring it down and get the headshot, that's filthy from Borkum. Oh yeah. Yes, great map awareness shown once again by Team Secret. Looking to see if they can continue this momentum. The operator going to be holding the A door from behind the pyramids. Oh, he got the spot, but he was not quite scoped in enough to get the punish. Drone though, he's got to spot them out. อุ้ย Governor now cannot dash away, so he has to hold the position here. Feeling confident. โอ้โหโคตร He's ยาก going to be not able to hit the shot against Envy. Jeremy comes in for the pinch. That's going to be Jet Boys down. A โดน side ติด KO taken. Null command well used. Envy might get a bit too antsy on the contact there as he does fall to ban. Cruz does get the kill. Surf coming in alongside ban here as he presses all the way โอ้โหแล้วยืน to double ยืน door. เฉียบอีก Do you like the repositioning from Jeremy because รู้ that's รู้ going to รู้ be รู้ a bit too much for him to handle. They got to save. Yeah, no, back away. เซฟเลย NDG was the one on double door. There's nothing they can do. Man, lucky to get away with his life off that gate crash. That was just a nice hit here from Team Secret, just smelling that they maybe had an opportunity. That whiffed op shot, and that's where they just say, go, go, go. Oh yeah. Hit those W keys and just run them over. There's just not much you can do. You have a dimensional drift now for ban, but the economy is lacking here for the rest of Talon. Gonna have those Vandals that are saved over, but otherwise starting to look a little bit dire, and Team Secret's able to bank up so much money right now off those 3-round wins. Gonna have plenty of investment for a while. And my eyes are on Ban in this dimensional drift. Looking to send his gate crash out at the start of the round so he can pivot if needed. Yeah. Mid, gonna be thought about by Borkum, just using it to send the poison cloud to cover the doors. They are aware of that. You see just Team Secret holding back, right? Yep. All the way nearby their spawn, so... They're worried about that dimensional drift. They're worried about some kind of combo play. Oh, yeah. Right now, it's more of a patience play for Talon. Setting up to hold. Ban's making a bit of a move, but that camera is going to deal with that, so no threat, at least for now. And the question is, do they know that was Ban that broke the camera before it actually got a gander at him? They might have an idea, right? Because he's been playing in Surf. that vicinity for most of the rounds. Fair enough. Jesse Vash now triggers the first trap. There's a secondary Yeah, around the corner here, so if suppress ends here for Surf, you could actually. อุ้ย อุ้ย Oh, where did he get the? เอาไม่ได้3เลย Did he just collide onto Envy? เป็น Or, เซนติ excuse เน me, ล Borkum ที่แบบ was coming จิ onto ต the ใจ side. เป็นดูเอล Either นี้ way, แต่ that ยิ was ง huge คม coming ที่ in from Talon right now. Ban finding Jesse Vash as well.ยิงแบบ NDG alone. สะบัดสะ Tries เบิ to ดนึกว่าดูเอ reposition, ล has to roll that, but they're already on the site itself. This is so many angles for him to try to deal with. That is a fake. He understands that. ตัว as he gets ตัว the นอก pick เขต onto โคตร Ban. สวยเมื่อกี้ Governor now trying to wrap around here. NDG trying to go Okay. big. Neural theft as well. โอเค You can't see นี่มัน Jet เกม Boys ไซ coming in เฟอร์ closer and เกม closer. Spike planted around the corner. And it's going to be a guessing game from both of them. NDG understands the situation, but jumps up and gains That's it, gets boy, faked and behind cut. Jet Boys. อะไรโดนใจให้ So close. มาเช็คตรงนี้ I mean, NDG อาจ has จะเป็น been อง good ค์เทพ today. สามตาก็ได้ It ป่ะป๊า almost rips another round away from Talon.
ป๊าเคยฟังหรือเปล่า เคยฟังอยู่ แต่จำบทไม่ได้แล้ว ป๊าเคยเห็นพี่แจ๊ดเต้นหรือเปล่ากรุงเทพสามตา ไม่เคย เต้นให้ดูหน่อย เต้นยังไง รวยแป๊ะไอจังหวะแป๊ะ อ๋อ ตีตูดตัวเองแป๊ะ That was ตีหัวไหล่ตูดป๊าตูดแบบป๊าแป๊ะตรงตูดแล้วก็แป๊ะ So many hero plays, the band 1v5. Oh yeah. It's been ต้อง just สาธิตให้ดูเลย absolutely wild. Close blade right there. Check out the nearby angle. Ban's holding a positioner here. He still has that the dimensional drift just in case they want to go สอง a bit far forward for safety and สอง information while being safe. ไม่มาที่แบนบอก At least gotten Team Secret since the dimensional drift didn't come in the previous round. That they're a little bit more comfortable to say, okay, we're gonna take a little bit more space early, see if we can, get this ultimate out of the way, so we don't have to think about it anymore. But for now, it's still just a hold. A little bit of contact. Borkum gonna try to sneak in. Cruz might have the timing. I think he just missed it, so he's gonna have to check with the drone. Smart stuff there. Counter drone. Here comes the dimensional drift. Yeah. Ban has a bunch of flashes to actually throw it as well, so they have to be careful about this. He actually exits it out. There it is, the flash out as well, but he took damage pushing through this, and Jesse Bash pins too. จังหวะออกไม่ดีเท่าไหร่เมื่อกี้ Pulse player Borkum actually backs away as he wants to at least get that long-range position. Throws out the snake bite, so they can't really push through halls at this point. And Talon looks like they're just going to exit out and again concede the A site. Yeah, you just used a big ultimate. Didn't get anything out of it. Team Secret, again, so aware. They immediately start hiding in places where those flashes can't do too much damage to them. They keep pushing on the back of the first one. The second one, used through the toxic screen by Ban, doesn't really catch much. He had taken a lick of damage when he came out of the dimensional drift. Yeah. What do you do from there? And it just has to be another save. So Team Secret just, even though they dropped around, they've been in full control of this map, it feels like. They do such a good job understanding their situations. Governor? Nope. All right. Fine. เดินมา Fine. แต่ก็ไม่เอาดีกว่าถอย No kill. No Yeah, dice. they have the money to risk it for sure to Team Secret. Yeah. What? That's the Ridiculous. POV? Ridiculous. นาราช็อตชัวร์ It's not a point of view, it's a point of Vash. Yeah. We've had some good Bash moments today, that's for sure. Hell yeah. He's really channeling his inner Trigun. That's true. Yeah. That is. I don't know if a lot of our viewers know what we are referencing here. They might not. Well, I mean, there was the new one that came out a couple years ago, so maybe. Oh, fair. Yeah. I mean, I was a big fan of the original, but. I've only seen like a few episodes. Oh, yeah. The original's really good. You're I was missing out. so young back then. I'm still young now. I'm gonna make you watch like all the old school stuff, man. Oh hell yeah. Anyways. Moving forward into things. Bit of a trouble here as well for Talon. Right? Because I think one of the big takeaways as well is I don't think we've seen Ban or Governor actually hit an op shot that got a kill. No. He's been challenging a lot, sure, but it's been risky and it hasn't been paying off as well. Yeah, and they're going to give the op over to Ban this round because the Blade Storm is available for Governor. Yeah. And the funds are lacking for Talon overall. Don't worry. So you're going to have to go try to get some value out of that powerful ultimate. There's the Hunter's Fury for Jesse. That's always scary because if he gets a tag onto you, he's going to make you pay. Or if NDG gets a tag, the cam does get cleared. Ban is playing such a tricky angle here. That's his last gate cache too. Ban. So Oh my god. he's gonna just be threading the needle here on the knife's edge. เอามาหนึ่งครับ ยิง Get เสร็จ on วาร์ป the swing against Jeremy right โอ้ now. โห เปียเรียบร้อย เรียบร้อย ได้แล้วครับ Well, แต่ไม่มี it's วาร์ป here มี for แต่แด Talon, ดป๊า just ได้ not เปล่า lucky enough to really find อัน that นั้นมัน timing. วาร์ปแดบมันเจ็ต They're เลย gonna ดิ be hitting onto that B Best- side, but best- this is where Surf could really do some damage now that they're seeing the Cypher traps come into play. Surf is doing a very good job in circumventing this drone. หาเซิร์ฟไม่เจอ Smoke drops right down. Blade being Good up. thrown. Or sorry, not Blade, but the Recon Dart being Ui. thrown. And Talon, Team Secret just baits out so much utility. Like they waited like a good 10 seconds before they really come into swing. Hold on though. ถ้าชนะมี As ผล Governor ดีป่ะป๊าห wait รือว่า for ก็ไม่มี Blade.
Oh no. Who's gonna มัน be หมดแล้ว dicing ไม่มี who? ผลแล้ว One more in the pocket. Tries to wrap around, maybe เอามันแล้วตอนนี้ just check an angle or something. Picks up the weapon and falls down to Jeremy. So unfortunately, these blade มีผล storms not คือ really gonna Secret get that value. At the end of the day, มันจะ it's ไม่ได้ gonna หั be วตาราง Just Remain and Team Secret holding that B site. Yeah, I mean, this is just good awareness by Team Secret off of the lack of info that likely the players are on the other side of the toxic screen to the right-hand side of where they're entering the site, and they're just so ready for it. Yeah. ซีเคทมันต้องเอาหัวตารางแต่มันโหก็ยากอะ I mean, just tremendous awareness from Team Secret. The way เซ that นจี they ไม่น่าพลาดแบบ sniff things ไม่มีทาง out พลาด is เซนจี just so good right now. These last couple of weeks have been just tremendous for them. Really have gotten their heads back on straight. Yeah. And this is the Team Secret that we thought we'd be seeing after how well they played in kickoff. You know, almost beating Gen G, who then went on to, you know, get second in Masters. Certainly you had higher expectations, and now they're living up to it. 100%. Man, these heroics for Talon, they're just one like frame away, right? And look at It's this. the second within time out. Yes, span of 7 rounds. This is very early for Talon, but the desperation, you kind of feel it right now from the players. No doubt. And Frost trying to rally the troops, trying to give them แต้มมันต้องที่หนึ่ง the best speech ที่หนึ่ you งเท่านั้น can. ไม่ใช่หรอ It's going to have to be แต้ม a ที่ good หนึ่ง one. ผมได้แต้มตลอด Because right now, it is all Team Secret. It feels like every move the Talon makes gets shut down. And Oh yeah. if it wasn't for the pistol and then a hero round from Surf, this would be a dire situation. 100%. อ๋อ agree. ชนะแล้วแต้ม Team Secret also has the time right now to call out the plays here for Talon. And we're kind of missing something right here that we saw on ตอนนี้ Sunset ทารอนอยู่ again. ที่เท่าไหร่ของ That สาย over-aggression ที่ that สอง we saw ที่ from สามเลยแหละ Talon, not really possible here on Breeze. Thatที่ being สาม said, มั้ง though, ที่สามที่ you สี่ know, มัน we kind of recognize as well that Band likes to play that mid position on Breeze on the previous Breeze maps that they played, but we haven't really seen that too much here. He's been playing around elbow a lot more, sure, but that hasn't been, you know, bearing too much fruit for Band at this point. Yeah, it's been shut down. I mean, Team Secret, anytime they seem to run into Ban, there's at least 3 players there. Oh yeah. They just make quick work of him. That time, I mean, in that previous round, it was just Jeremy getting the better of him. Governor charging out. There's like 2 players right here. They heard you. Yeah, they want to go for that aggression, but NDG immediately gets a whiff of it. And that's going to be the call for Team Secret to go for this 8 site. Nobody's home. Ultimate being used by Vash, and he picks just a tag, and then some. Right here. Push out as well. Spike's going to get Oh, landed Jeremy. down here. That snake bite beautifully placed, so that's going to flush out the rest of the team as Cruz answers right back. They're using the commotion of the Hunter's Fury to also push the rest สู of ง the โดนปะเอ้า as we do see อิน Jeremy วี falling รอด down. เฉย Response would be โอ้โห yeah through the snake bite too. Or excuse me through โด the น อุ้ย เด็กไปเหลืออะไรเลย Reaction แนวได้ Where'd that come from? They're falling down little by little, bit by bit, but Team Secret still has the crossfires set up into motion, into play here. Drone for a bit more of that extra contact. Recon dart as well. Surf is good on the first. Indy's gonna be เอาเราได้เหรอ คม หมด and Talon หมดแบบ pick ง up ง that defuse. จะเซิร์ฟให้คมไปสอง For หัว Talon to be able to do that, and a great ไอ้ reaction แบนดิ there เก่งนะ after เซิร์ฟเอาไป the หนึ่ง Hunter's แบน Fury เอาไปสอง to send one out of their own to push on the back เซิร์ฟ of กับ it. จิตบอยนี่ That Surf. ถ้าเอฟเป็น That's a great ซีเกต angle. มึงจะกลัวโดนใครยิง Warcom just, นี่ what can you do กู there? กลัวมันอะถ้ากูตาย I mean, all you need is น่า one กลัวชิบ bullet, หาย and that'd be a very different round. But he was not able to react in time. Yeah. That's ส่วน just ใหญ่เวลากูเล่นแรง crazy กูเป็นโรค aggressive จิต stuff. I mean, you ชอบ don't พลิก expect สู้ it กับพวก after ท็อป that แฟก shock dart, right? Yeah, It yeah. landed right on the edge of that Viper's pit, and you're like, oh, surely they're not going to come from there. เฮ้ย คมเหรอ เดี๋ยววัด They คม did. There it is. That's the talent we were kind of looking for. มันจะมีช็อตที่โดนยิงแบบว่า3-4 ราว Yeah, ติด double จะเริ่ม duelist, เสียความมั่นใจ they're แล้ว using ไม่พีคแล้ว a lot more of that aggressive offensive Gua. posture. But that early Gua, aggression San Gua. down halls to make sure that they've got control of that space is Yeah. really important. Like Yeah. with the halls being opened back up, มัน on วัดเอาความ Breeze, มั่นใจป่ะวะ it is so crucial for both sides to maintain control of it because it opens up so many extra angles onto A. You know, whether you come from the bridge or come from the door เล่นช้าเลย and wrap back around your own spawn. I mean, it is such a huge pivot point of the map. Fair enough, right? Especially with, again, NDG might have been wanting to push through halls as well, so less of an angle to also deal with here for Talon. Exactly. ผมไอรอบที่ Got the tag, but doesn't give you a ton of info. Is this going to reach up until the exit? If it does, Governor might be forced to just back down. But now Jet Boys is going to break it for him, like a true bro.
NDG on the lurk right now. Does get a bit of contact. Spots out the other Sova, hiding outside the back of B. Surf also again showing that he's got that trap. 30 seconds left. Okay, I thought that was an angle. That Van's gonna get spotted here by Jeremy. Yeah. Able to hide in the corner. โอ้โหเก็ตมาโซโล่อย่างนี้เลยเหรอ He's here to drop there. เอ้าเราย้ายอุ้ยทามมิ่งแบน Oh my god. โอ้ โอ้ Yeah, he really wanted to risk that 1 versus 1 if he could. แบงก็ยังแบบ He does get the อุต kill ส่าห์ on the เช็ค Surf อีก here รอบด้ว though, ยนะ so รอบ kind ครอบ of จัด stabilize อะ the numbers for now. 4 versus 4. You don't have any mollies. You're gonna have to use flashes to clear this backside and the recon dart. Now, Team Secret. Oh, a bunch of them getting revealed. Nobody cleared it. นนทนนท์ One จังหวะ more นี้ flash เข้า for มาใน Envy ไซต์ though. เอ้า เฮ้ยค้าง That push. Oh, the double Oh. swing as well is beautiful. NDG's ผมกำลัง holding ดูนนทนนท์ the อยู่ long เลย angle for as long as he possibly อื could. ม Jit Boys gets the pick as well. Governor อุ้ยทัน เฮ้ย ฟุก converts the 2K. Whoa. Madman indeed. เฮ้ย Now Borkham in a 1 versus 1. Governor's gonna have to have this, which he does. Goes in for this full swing if he could. อุ้ยเกือบ โอ้ Controls the Oh, spray nice in the heel. nick of time and saves Secret the round. Ridiculous. Ridiculous from Borkham. Had to basically aim at his opponent's feet to get that spray to come under his control. Yeah. I mean, that was so close. But, I mean, great job here by Team Secret, selling the fake with Jeremy with that op on the other side of the map. That gives them the space and time to make this plant and to get a little bit more comfortable. Give Borkham that extra time. ถ้าหันมาแล้วให้หวน Forwards คือเวอร์ loves what he's seeing. For sure, it's been a very good นา half so น far ๆจะเห็น for วอล Team เบิร์ดแบบ Secret. อ Can อกแอคชั่น Talon do anything? Back to Sheriffs, back to a weak buy. Ults, yes, but what can you get done with this? Seen that, you know, the dimensional drift just doesn't seem to be comfortable on this defender side. Oh, the spot. Oh, no. Yeah, he's I mean, he's tagged down, sure, but still has Sheriff in hand and surviving. Jit Boys, always someone that's going to be good to convert. Governor right now has the Vandal in hand. Hero plays. Smoke to separate the rest of the team, and he's coming closer and closer. Envy ไม่ใช่ finds ได้ตัว fight. สองตัวสาม That's going to be good for him. Flashes right out. เอ้า Cruz finds the lurking NDG NDG, and this เอ้า is still going their way. อ้าว Damage เกม for เปลี่ the ยน Sheriffs is just 2 อีกแล้วเหรอ damage. อย่าบอกนะว่า Surf อีก right คู่ช now. นะ As Bash comes back Game into pen. the site itself, he's doubled up with Envy for the moment. Okay. Forcing them back. That Ow. radar exposes the last player standing, and Cruz Sia la. not Low come up leo. to the occasion as Envy picks up the 4K. I can hear the Team Secret players all the way up here in our booth. True. They are fired up. I mean, look, Talon does some damage, but you're getting to the point where it's kind of too little too late. Your economy's still in shambles. You know, you really like to win this round. Ooh, that's just crispy. ฟิกช็อตโคตรโหด Envy. Yeah. KO's even telling him, man. Oh. Keep it going. Yeah, that's what I heard. And you kind of leave เขาบอกว่า it ยายเหรอเขาเรียกยายไหม Secret ยาย for อย่า sure ง to เงี้ย have like a high clutch percentage too, Oh, God. right? Yeah, Envy in particular and Jesse. Oh yeah. So smart. I mean, that's the thing about Team Secret is actually tons of players are good at clutches. It's Yeah. tough to deal with them. That's the play that we're kind of looking for Bandit mid control, but it's the 1-to-1. Jesse Bash rips out that showstopper, and Surf managing to just play and jump over it. Nice catch from Governor as he picks up 2. Ooh, Wow, khum. huge here right now for Talon. คม ตอนนี้ยั จี๋ งเวอร์ ว่าแล้วมันต้องมี Spike's ช็อตแบบ being นี้ brought on mid ตอนนี้ now. ยังเวอร์ As NDG gets close on to contact on Cruz, does allow himself to cover the space all the way on Nest. There's only 2 players right now from Team Secret with the 4 of Bakum. Talon. They smartly back away here. They want ต้องไม่ that ทิ้งอ่ะสองค numbers นนั้นอ่ะ to really play อ้าว in แล้วไปไหนอ่ะ just in case. And เดี๋ยวเห็นข่าวเซฟเฟอร์ตัวเดียวหรือเปล่า pretty good angles at this Oh, point. the timing, though. Borkham. อุ้ยแล้วถ้ากล้องไม่เห็นเนี่ยนะ He's looking at วิ the กฤต site ละ Played with fire. as if there's so many ต้องอยู่ข้าง angles. บน Gets the first นั่นไง one though. Surf not able to Oh. readjust Lại the mà angleถึง in นี่เลยเหรอ time. พูดได้คำเดียวว่า rootable And it's Borkham that's going to be planting the spike, so NDG's going to be holding nice and pretty here on นี่แบบบุก Tetris. หรือแบบกัน He held the 50-50 toxic screen till the end of this round, so he's able to place it and cover off the entire site to make sure that they've got a little bit of extra safety. And look at what NDG's doing. He is just waiting by this door. Oh my God. Just making sure, right? He's dropping down right now. อ้าวดูตำแหน่งนี้ก็เรียบร้อยเลย ตอนนี้ NBG พลาดเองครับ Disadvantage point at this point. คิดบอยวิ่งกันกวน just great stuff from Talon. Yeah. Winning some big duels. I mean, that 2K from Governor was insane. Yeah. Those were some nasty shots. That's what Talon needs. They need some bailout.
things have been tricky. I mean, okay, the 1-for-1, so be it. That is so good. Yeah. Nice, good retake, guys. Good job. It's not an ego. It's not an I-go. It's a we-go peak. Aha. Aha. I mean, they did, right? Multiple players, yeah. Absolutely right. I'm just taking all that comment you just said in and trying to run it through my brain. It's been a long day today. Oh, hell yeah, it is. We were feeling like we're going quite a bit into this breeze for sure. Ban though, trying to get his way back over to site. So no command popped, so any of that util not going to be available. Just trying to spray him down. Okay, no เฟิร์ม pulses from the dart there, so they keep their มันไหล position มา covered ห for มว the ก moment. German Envy gets the pick. NDG now grab. โอ้โหโอ้จะตายไหม Cruz does pin him down. 3 ตายดีกว่า versus 2 at this point. Jit ไม่อยู่ Boys แล้ว wrapping ไม่ around. รู้ Only picked up NDG, so no anti-flanks as of the moment right now on AMA. So this wraparound from Jet Boys is going to be good. Ui. You see that Envy's Ui, aware of it, but that shock shock that. actually hits Chep up onto 2, softening up the players of Team Secret. มีช็อกอีกทีนึง Cruz is giving as much space as he can here for his teammate. ไม่รู้ Jit ตัวนี้ด้วย Boys, มั้ย that is a คิง beautiful พิษส time. วยจังเลย เฮ้ยลูนาเจนด้วย โอ้จิตบอยว่ะ โอ้ my god From the Chop wrap that. of Team Secret. I mean, this is justไปอ้อมมา a แบบ huge บิ๊กเบน comeback for Talon. To get this to 7-5 is ลงแรงแบบ monumental. Double. 'Cause It looked like it was going to be all Team Secret, but they started playing for retakes. โคตรสวย They tried ใช้ to ของรีเทปแบบ take some angles on those stairs to cut off players at Pyramid. They kept them trapped there, and Team Secret never felt comfortable to make any move. ตบบอกคุ้มโชว์ที ขวาเบิร์ดคิก I think like glue that has, or one of the minds การันตี brains แล้วตอน behind นี้ how Team Secret does their mid-round การันตีแล้วครับ calls. ทารอน For sure. Yeah. Anyways, สบายสบาย last time we saw these two teams on Breeze, it was a 1-1 การันตี for เหร the อ Pistols. Time to มัน break แล้วแต่ the มัน balance right now. ขึ้นอยู่ว่าเจนจีมันจะแพ้ 2-0 ไหมแล้วสกอร์ขาด Could ขาด be. I mean, they've already won the first pistol and then promptly dropped the eco, but look at all these หรอ sheriffs, though. ถ้างั้นก็สบาย I แล้ว mean, ทารอน Talon is just, they're looking to go Wild West. Yeah, they know it's a name duel that they can always win, especially on the offense, right? They're comfortable in the shootouts. Yeah. That's for sure. And what is that, like 2 body shots on a sheriff and you're done for? If you don't have a shield? Yeah. Or just click heads. Also true. Oh, no, that flash was so good. Oh, they're Wait. whiffing both of them. How is Cruz มัน alive? ยิงไม่โดนได้ไง Down วะ 45, but เหลือเชื่อจัด with the help of เจเรมี่ Sir, คุง I'm here for you, เอาแล้ว buddy. ตายด้วย อ้าว Doesn't need it though as he pins down Jeremy Jeremy Kung. to the ground. Headshot. เจเรมี่คุง As Vash เจเรมี่คุง comes around the corner here, tries Ow! to punish, but Jit Boys just นั่น too เจนก็เอาด้วยเหรอ quick with สงสัยเป็นเทรน Talon, they ยิงหลังมัน are- ยิงยากไงเข้าใจ Okay, this is just pure aim Yeah. fights coming in from Talon, all straight Oh, no. up. Jet Boys finds Borkham repositioning. It's all down again to the rookie, NDG. And a classic. Yeah, not able to การันตีแล้วครับ100% upgrades along the way. That's going to be tough. I love the way that Talon thinks about this pistol, though. They just say it's breeze, dog. Like long range fights. Let's take the guns that are good in long ranges. Yeah, I mean, don't the think Ghost about is the good setup. too. Yeah. จ้าเอตัวเอง Gets pinned down. Tries to rush right in, but อ้าว I โดน mean, แย่ง yeah, คิว no one from Talon was going to take those individual fights. They wait for one another, and that's going to be one more round for Talon here as Team Secret grasping at straws from the pistol. That is. Oh.
Oh, yeah. Borkum had some good shots in here too, but Borkum just caught in ยิงเชอรี่เป็นดุจัง position with those flanks. And just a nice good job, because that was very, very good. Keeping one of those sheriffs, otherwise it's 2 Vandals and 2 Guardians. What an investment here from Talon. They're จ going ริง big ๆ แล้ว or เมื่อ going กี้ home. Yeah, ครู they เขาเอ really ลดี want those long-range fights as well. แบบ Yes. โยกหลบซะ To สุ be ด fair, Ban is a monster on this Guardian. Numerous times of highlights with the rifle itself. Yeah, he's really, really darn good with it. I'm sure Surf is no slouch. เฮ้ยมันสแต็กดีเลยนะเพื่อน It's starting to get really spicy. All these maps have been so close today. ซึ่งกลิ่นไม่ดีไปดีกว่า เหมือนจะได้กลิ่น Important this is for everyone today, right? Like, it's กลิ่นไม่ดี so ไปดีกว่า intense. Slingshot here for Team Secret to hopefully เฮ้ยนะเจส เฮ้ย push Talon into that B site where the 4-stack is waiting. It seems like they're not biting the bait here, as Vash has been throwing a bit of his darts here and there. Hall's a bit exposed, but not going to be checking that one out. ผมว่าตรงนี้มันหลบส Recon แกน does ง่าย not มาก find anything, มี but กล่องเต็มไปหมดเลย now he's kind of second guessing what's happening here. อย่างน้อยออกมาข้างนอกเนี่ย Well, ideally, I think at this point for Team Secret, you don't want to give too many orbs over. Yeah. Just try to play, let him plant, wait it out. Although Jesse's content to make some noise, but 30 seconds with left. that reveal, he knows he can't do much else. And here comes the rest of Team Secret. What's going to be the game plan? Are they actually going to try to go for this, or is this just going to be a face plant into the spike? Well, that hurt. คม ยิงเชอรี่เป็นแบบ I mean, they've only คม got really the classics. แบน เอ้า And that animation takes a bit too long. โอ้ ไม่เป็นไรตายได้หนึ่ง Gets เดี๋ยว some ติด access เก็บปืน into the back of the site. But he gets Shock ได้ปะ for his troubles and can't really do too much. มาทันเลย Pick เปล่า up on Ban's weapon. That's Talon striking back 7-7. โอเค I'm a bit ไม่ surprised ทัน they go for it, but I guess, you know, if you kind of sniff out that แล้วแบน there's โอ้ big โห guns วัด in สุด their เมื่อ hands, กี้ you might think, well, if we can do some คม damage, จัดนะเมื่อกี้ Yeah, we can hurt their economy. But oh my, yeah. that gate crash takes a while to pop. Takes a little bit longer than the rendezvous. Not instantaneous. No. Cruz is going to be technically the only one on the bonus, as I think he dropped his weapon there for Ban. In any case, Secret's going to be on the gun round. 3-stack on that A site. Orca's going to be on the first contact here, as Governor's already prepared for this เปี้ย fight. ไม่จะ Little ฟิกโดน hang, as you saw. There's like 3 players wanting to go against Governor here. เฮ้ยโดนเนอร์ Orcas really want this. เป้าแบบดุมาก ตอนนี้ I'm amazed Governor stuck around for as เรา long as ให้ he ได้ did. เลย I was เป้า like, oh man, playing with fire. Is he going to be able to cross? He does. เฮ้ย อุ้ย Timing on that. เฮ้ย There 200 it is. คิว Let's look at this. Ban's just Insane already on ว่ะ the flank. NV. Bang. Yep. เฮ้ย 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 ยังหลอย แบน They did not respect. ฉลาดมาก Just been circumvented from the fake out. อุ้ยแต่เจ And เร now มี่ Jeremy's alone by himself, separating some fights here if he can. Cloudburst gives him a little bit of leeway as he tries to 180. Not gonna hit anything. เยอะเกินเยอะเกิน NVG, again, the กู sole แบกโคตรฉลาดเลย survivor here for Team 200 Secret. IQ The tech so เกิน brilliant ไป from ว่ะ Van. That is just a absolute masterpiece. And now NDG เหงา just เลย have to DG chill. And well, that big buy up in the anti-eco, huge value for Talon. This is น่าจะใช้ได้ทีเดียวแล้วเนี่ย Harderies against Team Secret. แต่อันนี้คนนี้จดเหมือนกันนะ มันคูลดาวน์กี่ Team Secret's just นาน not เหรอถึงจะใช้ได้อีกทีหนึ่ง really อะ up to speed แท็บไซเฟอร์ครับ for วิ this หนึ่งอะ round. มัน 1.5 วิ And you know, Team Secret is left scratching their ขออนุญาต head. จดเลย You've got just Governor เมื่อกี้ถ้ามันเอาตัว with จริงเข้าไปมัน the ก็ front มัน of จะ A เนียนนะพี่ door. And then to back off, and then you're not really getting น่า any จะไม่เนียน info. อ๋อมันจะโดนดึงเรื่อยๆใช่ไหมแล้วมันจะ One ไม่ play on หาย the ไป trap ใช่ไหม wire where you assume, จังหวะ well, จะ the ยิง trap wire didn't get เหมือน cleared, แบบ so เอ้ it's มัน fine. หายมั้ง Yeah, that's โดน all ดา it เมจอะ takes. And then it's just เอ้ยแต่ตัวปลอมมันหมดไปไง อืม and just look here. I mean, Borkum just has no idea. He's like, "What? You died? How?" He just assumes maybe he got shot from the front of A, right? Yeah. Maybe there was a Jeremy. spam or something. Holy โอ้ shit ชิ Yeah, he knows. Holy shit what He's him. It's brilliant. That's all that's all that is. That's brilliance. จดอันนี้ต้องจดเลย Sheriffs and a Vandal. And a Marshal. Okay, I was curious. Oh, 2 Marshals. This is Team ไอ้ Secret. ไอ้ They จด like ไม่เท่าไหร่ Marshals แต่ on มันจะ this map. ใน Public มันจะมี All the time. Cypher มาแท็บ They'll ตัวนี้ take จริง those ๆเหรอ over Sheriffs.
Jeremy loves this angle. Off the dart gets a แต่จ hit. ริงๆไม่ต้องจดก็ได้นะไม่ได้เล่นอยู่แล้วเล Let's ย take that. ก็จริงไง มันไม่มีบีคอน บีคอนถ้าโยนบีคอนมันติด Gonna make him ติ second ด guess แถบป้า himself. ป๊า Tries to go for Oh. those alerts anymore. ไม่ Going up for ไม่ติด with อัน Jet นี้ Boys, as you เนี่ย can see คอมโบ here. กับบีคอนนะ Love the combo play. ไม่แล้วผมจะไปเดินอยู่ตรงนั้นทำไมผมไม่บิน Sending the dart. Try to break some crosshairs. Set Jeremy up. At least gets the damage. เอามาว่าถ้าเราไว้มีแบบว่ากด Like กด maybe เพื่อน it'll นอน be แล้ว on การ A. ต่ำไป Just playing with him a little bit here. น่าจะไม่ต้องมีแท็บ Stood ละ by. ตัวมันก็ตลกเลย ค่อย Really, การ so ก็ far, B ใส่ has been the focus. Tap Jeremy khải mới gets a ảo. headshot into Cruz. That was Spike. Yeah, they're now going to start to scramble. There is 50 seconds on the clock, though, so still โอ้ separate. โห อุ้ยบนเชือกอะนะ อะ อุ้ย ไร เซิร์ฟ อะ งงเลยในกล้องเมื่อ Turns กี้ into a noose. Oh my. Gets flung around. เรียกเซิร์ฟ Jet แบบพ่อ Boys now trapped here. Are they trapped with them? Hey, That's the Taylor. question. Door has been opened. Jesse Bash playing around right now as he knows that he's trapped. Well, Governor has to plant the spike. Now 30 Governor seconds decides, I'll help out Jet Boys for the moment. Have 30 seconds on the clock. But time's passed already. That spike has yet to get planted down. Now, Team Secret balls in their court. Jet Boys playing ring around the Rosie as Vash is aware of the reposition. Gets the headshot. And is this going to be another thrifty as the blade actually hits onto Governor? Now they know he's เหมือนการ trapped สร้างวีรบุรุษ middle of the pyramids. And it's a place where he can get buried. Is Governor going to get smothered by the bullets right now as he spots out the first contact onto Envy. Baits it out as NDG comes in for the backstab. Huge bounce back for Team Secret. I mean, using these marshals so well. Just holding those long angles. You can see why they are willing to invest in those instead of sheriffs on this map. Yeah. Winning that battle towards แต่ B เจนอ่าน window. ขาดจัด So huge. I mean, they're right back in it now. Crazy to think. You know, you thought, oh, they're on the thrifty. Ooh. It's disgusting, Jeremy. He's so fast with it, too. Oh, Borkham even getting in on it. Let's Yeah. go. Governor just could not find that rhythm. Those one by ones, right? Team Secret just play it to perfection here. Now both teams neck and neck once again. Talon still has the money. Man, one away from having his ultimate as well as Cruz. Look at him watching that angle that Jeremy was holding in the previous round. Just like, ต้องไปลอง you're going to go up มันลง there สาม again. แย We're กกัน going หร to อ punish you, but น่าจะแจ่มลูกเมื่อกี้ wisely. Not going to be up on that box is Jeremy this time. Cruz going to do a little check in to see what's going on. Jeremy out in the middle. Wins that battle. He gets out. Ooh. That's going to be Governor too. So no more spear tip. Cruz did pick up an orb, so he has an ulti, but can't really get anything here. Jit Boys, very confident about this contact, sees about 3 of them coming in. Tries to go around the corner right now. Spots out, but Jit Boys ไม่ไหวอะ just Jit too Boy damn good. Finding the surf. เฮ้ยอย่าโดนช็อกดาดตาย Now the Viper Spit's been used. Ban close right in front of Jesse as he gets that pincer in. Dimensional drift for safety as a 2 versus 2 ensues. NDG should get เอ้า something here. ADG He's scouted by Ban. จะเอ๋ And now they're coming in เอ้า closer. Ban has to be the one to ฉัน assist รู้นะ Surf or Jit Boys for as Ooh. long as he possibly can. And it's a 1 versus 1. เฮ้ย 14 bullets. About 20 seconds right now for Jeremy to make things happen. เดิน Pushing ดี inside. And it's a game of cat and mouse. Eeny, ให้เติมเหร meeny, อเติมไหม miny, mo. And he looks at the wrong อ direction. ร่อยเลย โอเค 200 IQ Big Brain He's 300 ไปเลย so กัน darn good in these clutches, man. I mean, no one else you'd แบ rather นให้ have เม็ดเดียวเลย in ไป those situations. Reads it คม so well. Just knows the พี่วู exact กับ timing. พี่เอ๋ย It's like as soon เคย as คุย that กันว่า spike เวลา hits ตัวใน that, วาโล the ไต่ Viper เชือก pit is ใช้อะไร coming จับ down, เชือก and you're just screwed. พี่เอ๋ยบอกว่าใช้ It's เกียว unbelievable how talented ใช่เหรอ Taker was ป๊า running. I mean, it looked like เฮ้ย Secret was going to win it. The บอก back ตอน and ไหน forth is just ป๊าป๊า unreal ทำไม between ทำอย่าง these นี้ two ค teams. รับ อ๋อคือเอาไปพันแล้วรูดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ Such good plays, such good adjustments. I mean, ใช่เหรอ Van's having a whale of น้อง a จำ map ผิด right หรือเปล่า now on this Yoru. ไม่ก็ Having huge impact อ๋ on อเขาน่า this จะ attacker จำผิด side. Now this timeout coming through the first Jeremy one ก็ from ยังยิ้ Team มได้ Secret. See what the adjustment is going to be. But it's just good map awareness from Talon. I mean, and Jit Boy, it helps that Jit Boy's cracked out. มีน้องบอกว่าจำได้ว่าพี่เต้บอกว่าใช้แก้มก้นหนีบ There's a bit of crack แต่ that ว่า we're น้อง seeing here from น้อง Team ไม่ได้ Secret, พิมพ์ though. จริง ผมไม่เคยเรียก I'd แก้ม say ก้น they- ผมเรียกว่าแก้มตูด ใช่ ป๊า ละ ป๊า where, you know, เครียดเลย Brad gets in อันนี้คือ onto เครียดเลย เรีย นะ ก ตา อะไร ม เรียกแก้มก้น so on and so forth อุ้ with ย some of the players here for Talon. น่ารักอ่ะ And then
they kind of just over address the angles when they have the numbers advantage for Team Secret, right? Right. That's where players like Jip Boys, like Ben, they like those odds because they're คิดดู F ถ้าสมมติมึงนอนอยู่แล้วกูเอาเสื้อปลอมมาลูดตูดมึงเล่นไหนคิดดู When you can see that Jesse's a little bit uncomfortable as that going rounds like that where he's caught with util in hand. เฮ้ยลำพัง Because you know that he คือวัน thinks นี้ก็ he's ใช้ safe. ชีวิต He ลำบาก thinks he อยู่ has a good read on the มัน map. ต้องมีลำบากกว่า Turns นี้ out เลย it doesn't. That's difficult rounds. That's when Team Secret kind of falls apart. But they are going to use the Viper's Pit early to take control of A main. So it is going to be a lot of presence at B. You have NDG there. Lined up that util. Hunter's Fury to try to clear it. Jeremy has to turn the flash, trying to get out there. NDG gets two. เฮ้ยโกเนอร์ซ่อม อะไรวะน่ะ In return, โอ้โห มุมแบบคิ้วจัดอะ onto the site, but Spike's been dropped. Crew's gonna pick it up. Governor. อุ้ย now โก on เนอร์ top. Jesse Bash is gonna be spotting him out with the Sova drone. Borkum. อร่อยเลยครับ จังหวะนี้ บอส มุม ครั นี้ บ ผมเคยโดนแล้วผมจดจ จดจ ำจดแล้วจำอะ It is a numbers discrepancy right now for Team Secret, but ำ Talon บอคุ้มบอคุ้ม still aware แกล้งยิงหนังเพื่อนหน่อยไป give any free อันนี้ kills คือเครียดแล้ว เพราะว่า and Jesse โอ้โห Bash. นี่ถ้าไม่ยิงแล้วแบบไม่ให้อินโฟเลยนี่ Envy gets closer, gets the first pick onto Governor. Cruz gets the refrag in turn. Recon Dart comes in. Bash จ้าเอนะ positions, 1 versus 1 for the moment. Gets tagged as well. So now ใครสกินโอ้ยนาดุ้ม ไม่ เล แซ ยว นะต้องแซว has to be a big one for the captain. Getting in closer around the corner. Double up's gonna be good. อุ้ย ผ่านแล้ว knows แซวไว้น้อง แปลกจัด อุ้ยดูเป้านาดิ His สั่นแบบ 50-50 guess correct. น้าสันสู้ครับ เต้นไง Don't really That's know where he's unfair. gonna be coming through. น้าสันสู้ Cruz as well. ทำไมถึงใส่กันนั้นล่ะเพราะโซดา โอ้ย โอ้โห โอ้ยนะ Jesse. ทุจกซ่า Crazy good. Now Jesse what got the- on the camera. He even looked like he couldn't believe it. I was about to say it's just ice cold here from Bash. น้าเหมือนมาเอาฮาแต่น้าโหดนะเนี่ย He's a น้าไม่หา the most veteran น้ำบอก as veteran กูไม่ gets ต in ลก Valorant. น้าเคยหาแค่ครั้งเดียวเอง Rounds. ผมคิดว่าน้าหาตลอด นาบอกได้ฮาไปแล้วจะไม่ฮาอีกต่อไป Ridiculous, 0-17 NDG. I mean, Governor responds, but they're ยกโอเวอร์ set on with Jip Boys, no one you'd rather have in a clutch. And Jesse, look at him. นี่ ดึงไปหนึ่งที เฮ้ยน้ามันท่าเยอะเกินไปจริง กูอยากเห็นป๊าอะไรอย่างเงี้ยแล้วป๊าทำหน้าอะไรอย่างเงี้ย Amazing. Well, now he's got a Hunter's Fury to boot. สมัยก่อนนี้ถ้ามีกล้องมีเว็บแคมอย่างงี้นะป๊านะพี่เอ๋ยน่าจะแบบ If he finds ฮอต him on แบบ B or สุด something like that. Oi. And I love what Talon did, leaving that I'm not lurking in- player. Hiding players behind that pillar. Yeah. So many But now, smart okay. things. It's just they got outgunned. That's all there is to it. นี่มันเยอะไป That's that. เดี๋ยวคนจะหมั่นไส้เอา Actually have spades, มันจะ so มันไส้ can use it. Fake out's not gonna reach until the end of the line here, so no more plays like that from Ben. But play was just make noise as he doubles up with the rest of the team. Here it comes, the 5-man push. Jeremy actually backs away, and Governor Ui. pins his head to the wall with the blades. Jesse Whoa. Bash with the Hunter's Fury on the double Oh. kill. NDG stops Nah. Governor dead in his tracks. นาเอาไม่พักเลย He was confused. What was NDG happening to the นี่ rest ก็ of โห his ดเหลือเกิน team? But there it is. Lightning strikes. โอ้โหโดนดึงขา Twice นานจัด apparently สำหรับ in the กู same position. Shock เฮ้ย dart puts Surge Oh. down to 29. Okay. NDG does get knocked off his boots, but thing is, he's trapped. Spike's ส out ถา in น the การณ์สร้าง open, วีรบุรุษเหมือนกับ and พี่ he's got no more smokes to really play around with. Sure, a neural theft, but at this point, do you even want to use it? Right. หืมเปิดปิดอิสเรย์แล้วตื่น So เต้นเลยอะ nasty for Surf, dude. I mean, he's got to get the spike. And, Borkum Borkum. There Oh, it is. yeah. Good timing. still has his back against the wall here, so maybe he has an angle to isolate, but no. Envy pins him down as well. Why does Vash get these Hunter's Furies? That was already a good entry from Governor. The dude got A's in geometry class, man. Oh, yeah. Like, he's incredible in these angles. Timing as well. It's brilliant. Ooh. So I'm assuming the second kill was because the decay was there from the smoke. From Borkum. Could be. Yeah. I think you're right. Because they didn't tag the other player from Talon coming in. Well, now look at this. The economy weak for Talon. They're trying to get that Marshall to get a little value. And Oh, they want Cruz. oh my God, Cruz is like, nope, nope, nope. Just get away. Yeah. Just get the heck out. You still have that neural theft, so you can find the pick, but nope, Guardian in hand, and Surf gonna
meet his maker at the hands of his opponent Cypher. Man going for a bit of a journey. Oh boy. Okay, able to stabilize, get that aim under control, but oh yeah, like he was maybe a little. Oh no. โอเค Oh, what is เน้น going on? เน้น How เพิ่ did น he จัด get there? And เป็น nobody. ในหมวกแต่โดนช็อตแบบนี้นี่เซ็งเหมือนกันนะ Zivash now โอ้นะ just as the wall was coming up. เอ้า โอ้สลับกันทุกราวเลยอ่ะ Team Secret was somewhat aware of the timing here for ส Talon. ลับฝั่งชนะแพ้ชนะแพ้ชนะ Pushing in, but it doesn't matter. He just โอ้ shrugs แบนจัดไม่หยุดเลยอะ opposition. Cruz just walks into B site. I don't know what's going on over here. เน้ And น he just completely มีด tunneled ได้ down กูมีด mid. ไปแล้ว อุ้ย I mean, to be fair, that's where ban แต่ is. จอ so I กับ get it. เป้าแบนมัน Ban เหมือน is ยิง popping ไม่ off ค่อยแม่น his เลย map. เนาะ Now you got to take แต่เขายิง last แม่น time จัด out for either team in regulation. We're getting ominously close to overtime. Yeah. Truly ขอคุ้มเครียดเลยกูพูดอะไรลงไป Is เนี่ย the Banisher. Yeah. Gets that 3K. No, this is the last timeout too from Team Secret. Those 2 early timeouts for Talon, you know, well used. Because if they can force out a timeout for Team Secret, that's their own timeout too. That's true. That's true. I guarantee that would be what Frost would tell us about those 2 timeouts. Yeah, they're like, Guaranteed. And the trust you have in Cruz as well, right? yeah. Like you know that that's another player just like Jesse, who's basically been here since day one. Oh yeah. Has tremendous game knowledge, tremendous game sense. บอลบอกรี You บ know จ that บ he can lead ดิ the กูหิว troops ข้าวแล้ว in your absence. If you can, timeout. ไม่ให้โค้ดเมื่อกี้ชี้ดิชี้กูสั่งอาหารไว้รีบจบดิ So is it time for them to win a round? Because that's what it feels like. Turns out when you have weaker guns in your hand, Asarai, that's when you have the advantage. Right here. That's when you show Jesse is a shorty. who's the real boss. Where is he playing at? He's in 2. He's in Yeah. our hall. Oh, Talon's not messing around though. เอ้า Actually wants to go in for that dimensional drift play as you saw, but gets caught away. with the KO blade from Envy. He's got the no command too. I mean, are they gonna really risk it on this I pistol, mean, you right? doubt it, right? Yeah. There it is, Governor inside the smoke. Orcum chasing him through. เฮ้ยกูเนอร์ รอด ด้ว ได้ ย ไง For the ไอ้ moment, อ้าว โอ้ Governor's โห just เนื้อรอดได้ too ยังไง quick on ก่อน this โอ้โห one. รอดไม่อะไรไม่ฆ่าไป 3 Jeremy swats him out of fuck? sight. สอง That's gonna be เหลือ Talon สองแต่ picking ฆ่า up ไป the A เฮด here, ช็อตไป2 What? as this should just be the รอดได้ยังไงวะไก่ escape พระ of อะไร Team เนี่ย Secret. อุ้ย เฮ้ย Oh my God, no! Ah, there it is. ฆ่าไป โคเนอร์ 3 เอาอีก 1 Oh my God, Jibbo's Cruz got a for the dink last there one. too. Goodness. หนังเหนียวจัด I'm just expecting thrifties, but this time around it is ขอ going to อ be นุญาตสา Talon ธุครับ taking that round. Now the buy round, the no command. That's what Team Secret has to play with. You do have the Hunter's Fury and the Neural Theft for Talon. อยากเห็นมุมโกเนอร์ว่ะมัน Not just Oh, theมัน freaking name of the player when they get kills on their own screen. โหดมาก เจเรมี่คุม Unbelievable บ้า the back and forth in this game. I mean, every time one team gets a read, ทา the รอน other's โค just ตรโหด there to punch คือถ้า right แบบ back. แรกทารอน Even แบบว่า with all เมม that อีกหน่อยผมว่า info 2-0ไปแล้วเนี่ย gathered off that 0 point, Scanning ahead. didn't matter. Talon was like, yeah, we're just going to fight you. Good luck. Here We're it is. feeling it. They want to go for this aggressive push right now on แล้ว A. ถ้าทารอนชนะก็ Jeremy คือ now tucks himself at the lower portion of the pillar สบายแล้ว tower on mid, so he gets a lot of information that no สบาย one's เลยอะ working at this point. มันสบายเลยแหละแต่ว่า Using the ไม่ให้ drone. ซีเคียด ชัวร์ น้อย ล้าน Does not know how close Ban ซีเคียดมัน is. เคยพูดว่า Here it is. จะไม่ให้ทารอนเข้ารอบ Envy now by himself. Neural theft. ชนะได้ก็อาจจะได้ Off สะใจ guard. หน่อย He's not going to be able to escape on this one, and this is just แบบ clinical นี้ for ทารอน Talon. โค Team ตรมัน Secret, one more round away from losing the series. Unless เซฟเลย Jeremy or ขึ้น NDG แท่นก่อน wants เลย to 12 test their fate here. NDG ไปไหนหรอ Looks like โอ้ that's ย going to be a no. And Governor has been coming alive in these last couple of rounds. He has just been popping heads, just breaking Team Secret's back. อสุไลสติ๊กแตก And เลย on พี่ the back of some great plays too, but ถ้าทารอนชนะ that little ในที่สุดอสุไล bait and ก็ switch. ส And ติ that's แตก something a lot of teams แล้ว like ป๊า to ป๊า do. ล่ะสติ๊กแตกหรือยัง ก็ I think might have sort of ส been ลับไป aware of ส it, ลับ but มา man, มั่วไป it's หมด just ตอนนี้ fast. Yeah. NDG now. 1 versus 1. Jit Gonna lose boy the that- against Jit Boys. Huge. As Jeremy Khum. tries to save the weapon in his hands, backs up into window. อุ้ยคม This is an important vandal to ฆ่ามัน keep อย่ามัน alive, เซฟ especially with all of the
money not just being good anymore. It's insane. Oh my god, he He's brings insane. it. Short, he really wants to take that away from his hands, doesn't he? Not gonna happen มี though. ตังค์อยู่แล้วสบาย แต่เรามีปืนใช่ปะ On the door. Match point, series point. ๆโอ้ถ้าเจเรมี่ตายด้วยนี่จนมากเลยนะ It's just, I mean, you can see that ever since Talon kind of got their heads on straight after that thrifty, it has just been all of them. Yeah. I mean, God, Governor even flashed. He's just ขึ้นแท่นไปรอ ข so ออนุญาตขึ้น accurate แท่น right now. What do you do against this? I mean, you got to throw everything you got at it for Team Secret. The economy was เอ้ยอย่า just ตกอย่าตก not great. At least you're able to put a couple Guardians in เดี๋ยว here. นะแท็บจับอะไรวะตรงกลางเสา Jeremy, หุยเจอร์มี่ Catches Governor, forces the dash away because of the tap. The tag from the tripwire, or excuse me, from the recon dart. แย่ละ TP out. เขาไม่เชื่อดิ It's a fake. Fortum spots เห็น it. เห็นว่าเฟก Bandit coming in. เฮ้ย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  เฮ้ย That's บอก gonna คุ้ม be บอก the คุ้ม A-side taken. บอกคุ้มทำแบบนี้บอกคุ้ม Pushing the advantage right now. Bokum. He's Ui. feeling it. ยิงไม่โดนเลย คมมากเลยแบบเนี้ยเหมือนแบรนด์มันชอบอ่ะ Fragger. แบนแม่งมันมาเท Player พ as well. เหมือนเล่นด่านนี้แล้วเข้ามือจัดอ่ะขออนุญาต Bringing Talon Oh, to the ito. finish line. Fed ako lang. 3 players of Team Secret, Long. as we do see here. Viper's Pit all up in their face. อุ้ย โอ้ He set himself up for the aces, and DG shut ด่าน him ออฟ down. ด่านออฟ It's too แบ many น players ต้อง right แบนด่านนี้หรือเปล่า again. Neural theft activated. Around the corner is going to be กิ๊ก served. กิ๊ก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  อย่า จีจี อย่าสติแตก หนึ่งว่ะ ผมบอกแล้วนะร่อนมา ทำอะไรเขาตก It has been for them. What Hey, an hey. หมี absolute ทำอะไร thrilling day ตั้งแต่แมตช์นี้แล้วพี่เอ๋ย มันเคี้ยวไงมันเคี้ยว against a very tough opponent, and they will find themselves in the playoffs. Talon, tremendous stuff. ใจชื้นภูสั้นๆเลยภู Cruz was there to keep them in it no matter what. I just so many great things to talk about. Both teams today. Team Secret played their hearts out. But what an important game for Talon to win. โค้ชเดินไปชี้บอก ลูกทีมผมลูกทีมผมลูกทีมผม Players ban. When Who Talon takes needed it that? the most, he did not vanish. He showed นึกว่าโค้ชจะเดินแบบภู เซิร์ฟลงมาแทนใครนะ เลนเน่ อะไรคือ อุ้ยเสื้อของน้องทีมโคตรเท่เลยว่ะ อัลฟาต่อไปเราจะเล่นเกมเลยดีวะถ้าไม่มีอะไรผม ไปทำงานก่อน ทำงานอะไรเหรอ มีเกม สร้างเมือง ไปด้วยสิ โด ป๊า ดล่ ป๊าม หรืออะไรดี จะเล่นเหรอ สางเมืองโดดล่มหรือ มาเล่น ไปแล้วครับป๊าป๊าขอบคุณ ไปแล้ว ค ครั รับ บ โอ้พี่มุกขอบคุณ ครับ 20 กล่องนะครับก่อนไป มา แล้วได้เอสแล้วไง ขอบคุณครับพี่เอฟ ขอบคุณครับ มา นิดลองดีกว่า User disconnected from your channel. Sound muted. อุ๊ยลืมปิดไมค์ขอโทษเลยซะเต็มที่เลย ฮัลโหล ขอบคุณนะครับพี่มุก เดี๋ยวน้องลงสตรีมก่อน เดี๋ยวคิดเกมก่อนว่าจะเล่นอะไรดี ไม่อยากพูดในนี้มันวอตปาร์ตี้อยู่ เจอกันครับ ถามใครอ่ะ